Tāra whilawa mārara soifua usi mai e whaafafonga i se whaapoponga o tala mea tunu e mamau ma le Pasifika le Radio Samoa. O whainua le pālemia o Israelu Benjamin Netanyahu e le tau mate o lātou whasio tiere taitai o le Hamas o Mohammed Sinwar i oso whainga i Gaza. Whainua i ripoti me le CNN i le sore whaamtaranga lea le pālemia tā ua ia whaitau wafere au whaatupu whaalawe o lātou whaumutia ta uai ma le tūranga lea e whaatatau i le taitai o le Hamas o Mohammed Sinwar. A whai e whaamaunia lea tūranga o lono winga o se haafianga o ngaunga lea i fuafuanga le Hamas. O Sinwar o le uso o le taitai sa iei o lea vaenga o Yahya Sinwar le na whasiotia fo i oswa inga Israelu i Gaza i le tausanga le tenei. Moro o whaataria sa tariane le Hamas pe whaamaunia lea whaaringa mai le taitai o Israelu. Awa sauno Netanyahu, o so se tasi e wara watu ia Israelu e tau fia na ospa inga, ai rei au sia le wha moe moe o lo lātou turi mata ia, o lono winga o wala watu ia i lātou, e tu upea le Hamas e whaino na malosi. Ta uere ri pārmia, e iai rea ia te tau a Israelu e pui pui ai o na tangata, mai so se pūlenga e whaamata watu. I se ripoti la tamai le taua i Ukraine, wa whaeroa i le so le Asia mo le urua i taimi, e le taitai o Rusia o Vladimir Putin o le whaai tua Kursk, taru mai se taimi umi o le taua i Ukraine. Wa ripotia le whaeroa i ngā Putin ma taitai o le aai o Kurtatov, ma Asia fo i Kursk i no fuanga tau niukiria o loo ia i e peo na whaamania mai le Kremlin. E le ipino na mai a le talanoanga ma Trump i lunga le telefoni le vasa le lava, au lewa wha ngā solo por kalame le taitai o Rusia, mō whauta na inga whatatau se whire mui rei tua le rolangi. Na whailoa Putin, a o iaila na malanga siasi le i Kursk, o lo tau mawhai pewa ngā awa Ukraine e a ngāne, a ngā i le tua oi ma Rusia, a o sauni le Kremlin e ngāre rue whaatasi ma Ukraine, mō le tau fia o whita winga mō se teimi, pe tai ere i mautu mai rawa se whaamataranga i se aso ma se teimi e tala no ai tai tai o i tu e rua mō se whire mū mautu i Ukraine. I Amerika watalia ina e le malo tele le vaalele lea na wha mea alofane e Qatar ma afuai manisi o whaitionga mai nisi le au langolango le presidene o Donald Trump. O le vaalele watu inatu le au unanga le Air Force One le fe ave ia le presidene ma o le tu ainga poing fitu wha fitu ma o talia ina aloa ia le whailau tuse le puipuinga a Amerika. O lo o maumau wa i le wharepaepae o le mea alofa ia, o lo o ngatasi ma le tūla whono. Pei tai o le whaalau roina mai o lea mea alofa le vastaruai, wa afu wai le telo le mau whaitionga. O le vaalele o se mea alofa mai le ai ngā tupua Qatar, ma pea ma le whaasarau miliona le tau, a iai waenga mana o miona whaopopo ia i a wale malu puipuia, mo le whaave ina o le presidene. O i la leo lo o whaitio ai nisi, o nei fōringa o atu fo i le piriona isi tupe whaaruai i ia whetu na inga, ma o lo i ai fo i se vaenga o le whaavai o le atunu o lo o whaasa ai mea alofa whaapea, e tu uina i tu la ngā tofi o le malo, ma isi atunu e au noa mase i oenga mai le konkaresi. O le whina o le presidente o Donald Trump, o le vaalele i o lo o fōa i ane le matanga ruenga le puipuinga le atunu ai le moia, ma o le aia le whao ngā ina fo i pe a mai alo na taimi, i le tofi presidene. E rua valela le Air Force, le Air Force One o lo iai le teminei, tanu mai la whipsela i wase fulu, o lo whao ngā mō le whea mea ina o presidene o le atunu. Mai le Pasifika o lo iau kilani i New Zealand le pālemia o Samoa le fionga fia me Naomi Mataafa, mō le whanutanga le University o le Pasifika o lo whanga solo ai le vasanei, ma o se whaatala noanga ma le Radio New Zealand, wa ia tā wai o se teimi o lui tau mō le tūlangi o le Pasifika, ma ona taitai, e meisa i le tau whaisa iri mai o awa noa o isi atunu, ma lo lātou au wai ai le Pasifika. Na whaamani ane le tamaitai pālemia, i le leitio whaasaralawa New Zealand, o le ilo ilonga po le Review of the Regional Architecture po le RRA, o lo taitai le Pacific Island Forum, wai ai ilo na vaenga murimuri le whaatalanoanga. O le RRA e aunga tonu le wha mautuina o pūlenga wha i tūlangi, ia tala whea ngai ma le mafuanga na whaiai, a o ngā matali i mana onga o tangata i atu moto le Pasifika. Ta ue fia me i le ripoti la valea, o le tari atu lea taitai o le forum i le wha o popo pea o leo wha i o ana paanga, o loo fia maua ni awa noa i le laulau mo whainga whiriwhiringa a le tūlangi. Na whasiringi a fo i le pāre mea i sora whina ngalo po iei se tasi i le Pasifika, ma ia tā uai o loo iai le tari o loo iai,
Pei tai au ina whaatino, o lo iei tūlanga o lo tā ofi ese ai. Whai loa fo i le saunoanga le tamaitai pāre mia le ripoti lava lea, o le ale toi tūrai mo le vanga whai le fasti se pālota le lumanai, a e mole anga i luma, a le o seisi wha amalu fou e ese mai ia po le tūto tasi foi. E le i whaia se whai unga i le tūlanga lea i le teiminei e peo na ia tā ua. Tala muni mai tonga, wa wala au nei le komiti mo le kawa, le tonga kawa committee, i le malo o lo omana o mia le au tato awa i le atunu, se feso soani me whaatinoa i ngā ruenga, ma whaarere i ati le le sapalai o le kawa i le atunu. A whaeroa le sui o le komiti le tio wha malo New Zealand, o a fianga le leo le tau, o a fiai le au onanga, ma o le mamafo ti munga le masani le wha mawina mai a Novema i a perila o tau sanga taitasi, o whailawa si tele o na fianga i whaatoanga. Pa matala le au whai whaatoanga, e tele tupe e alu le teimi leo le mamafo ti munga, e meise o le tau wha mango le awa, ma a whai e wha o ngā masini e tele fo i le tupe wha aluai. Pa mai le komiti, o so se whai whaatoanga awa i le atunu e te tau o na maua se whaso soani, e meise lawa i le teimi le nei, ma le si tia o le tau o ave atuai lea o loa i maketi i whafo e pei o Amerika. Tala ia le radio Samoa mo lau whaafonga mai le nei a stofi, ma nuia ngā luenga o whenga iai. Got relatives visiting New Zealand? Don't let their travel emergencies become your problem. With Southern Cross Travel Insurance for non-residents, they're covered, with assistance available 24/7. Get a quote now at scti.co.nz. Wai nei le la lao le Bluebird Lumber and Hardware i Mangele, a wa whaatau molo a inga i Samoa. E mawhai ona whai umai oka o loa whauwhale, pusa aisa o ngā umu TV moenga, se tino forma le telo o loa ese. O whaatau umai mawhai ona tatongi le tātou ofisa i Mangele, ai piki i whale o loa o le Bluebird i a pia vai tele po sa le longa. Walau noa le olua tasi 5 tolu whawha, olua tasi 5 tolu whawha, pe emaili le info@tlmarketing.co.nz moni si whantalanga. Talo fa Samoa, wa ule nei o kasu tialu, a wale suia le ngila ula ule kio. A eva mai ina se fudu 5 iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a.
Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia fia i ai. O solela, susulu mai, ma o mana tua ai. La u Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia fia i ai. Hangi mai se matangi, e mamori atu ai. Lo ua lo fai la Samoa matalasi. Hangi mai se matangi, e mamori atu ai. Lo ua lo fai la Samoa matalasi. Ia, e fia lava le nganga whaafetai, ia, mabibi ia e i le atua. I lona anga le lei ua mawhai o na tai mai ai le soifua o le atunu. Ia, mai sa fo ina malosi o le au le lei, wa tātou toi whelua i ai malau lua whasila whai i le lofa o le atua, i lumba o le nuu ai le o tua o le nuu. O le lofa fo i o le atua i pu e o manu ai le o pu e o mala. Wa tele tala i manu ai titi i mala. O na tātou whaafetai ai lea o le lofa maleanga le lei o le tapu au sili le langi sa o whaala le lei. I loa lofa ua tō ai pule ma ua tō ai manu lo i le atunu.
ua whelo ai fo I ma Samoa I le nei a houli o lea so wharaile. Le tā walunga o tiu te ma Faiva, alo Filipa o lea tunu I le dawa I aso ma tuana yatu. Whaftai, ngā luenga o lo whaatino, whabalo fo I lo tau lava papale ma le o no sai I o tau tiu te ma Faiva alo Filipa. Whaftai fo I le tāpua I ngā tamam tina ma tua mese le au whai ngā luenga tutofi o lo o te talo ia matuli vai I le tua. A wase manuia lau tele o le tunu. Po o Samoa, po o New Zealand nei, po o Australia, po o whea lava le tafo le lalolangi. O lo o nopia iai mau ai o tātou tangata. E whapena tu tusa lava le langona. Whatalofa ia te oe ma le whaaloalo, ia ma le manatu fo I o lo o manuia. Mai le tai au ina uanga ngā e le Faiva. Ia mangoso le la. Ia se io o mai fo I le nei taimi o lea ua tūla lata I le manaba o ngā luenga. Ua se fulma le valu minute ua te aile I tū lai whā. I le asa whareile le nei, ia o le asa lua se fulma le tolu o le mahasina o me. Lua afe lua se fulma le lima. A o tātou whaitau I taimi mahaso o te toe. E se ala langona fia ma le whaangai e tia. E pe e mata I tū ina ai maturi matai ia ni mea o le atu tupu. I le anga I luma. O leo ua su mai fo I le sunga le li satini. O le fionga I atu manuvao. Sunga atu manuvao siki a shu. I le faa o poponga fo I o le tātou polo kalame. O oe ma le tū la fono. Fatalofa I le tawhatolu o le tātou vāna nofo. Ya wa fo I pa ia ma mamalu fa le malo. Pa ia ma mamalu fa le nganu. Ya ai ia matua le tu. Ya te utou le fa ngā luenga tatofi le tua. I so se fata fa I taulanga. Ya awa le ngā luenga. Pa ia o lo o tau aswaswa I le ipu vai o le ola. Mo le soifua fa le nganga o le tātou o tunu. Ya ta lolo la pa ia I sa ma fa ngā le tunu. O lo ua I lima. Ma au o le o fale o polu totofi ia me se fo I le fautu tanga ia tu mo pule ia ai o te talitono ia o le na o lu fo mo fo tanga ta ai se ka ki el ka vale ma ka ko kali e fo I ni ki finga fo ia ale a to se ver ia fa per fo ia le fionga le li satini le di malu le malo ile fai unga fo I o le nei vai aso I mana tuala e malo lo o tau nei. Ai o fo I tae au koe koso fo I le kako ili. Ia, whaaftai le tua I ngā luenga o lo o whaatino. Ia, ma ua mai o le nei aso ia saunga le mu le toi fo I atu I ainga. Ia, whapea fo I mauta malawa. Ia, ai tātou te o lawa e mamori o tau. O le o tau no mai le sā folau. O le fionga le li balu o le malo, le sunga ia sa tini tuman vau siki a siu. Ia ma le nganga fifia, ma le nganga whaaftai. Whatalo whatu I lau fionga. Whaafetai le teimi o whaavanoa mai. Ia awai tulituli au pū lama fo I le tōtele o mātua, e meise le mamalu o le atunu ua māsani I fo I le tāwha asoa. Ia so whareile uma. Tamam tina mātua, usi le lei lau whaafonga manau mai moa. Whatalofa ia te oe, whaamoe o lo manuia oe ma ta au I le leile tino. Ina ua sau fo I le tau malulu lato. Ia mai o na fo I ngase, ia mamai, a mese alfuru. Whatalofatu, malo soi fo manuia. I lau fionga le malu le malo. Ia, I le ava ma le whaaloalo, ia sofa man malo fo I olo tātu tapa o sile langi e whaafelo I ma whaatalofa tu I lau fionga sa vea, po lau sunga le ia taua. Ia vea fo nei tū la o le aso e tātou te whaafelo I ma whaatalofa tu le paia lasi o le tātou o tunu. I so o lava se whata whaitaulanga I au na paia le atua. Ia me se fo I o le loa loa o tātou tunu. Paanga masani I e tātou porokalame o oe ma le tū la fono I yaso whareile o vai yaso te tas. Ia, malo le whalau, malo le ngā lue, malo fo I le tau ata. I le nei vai yaso, ta tonu, maua tātou tunu, se vai yaso manuia, ma se vai yaso fifia. I le alofo le atua, le tūla le fiesta. Malo, kapitaiko I le haluenga o lo whea ngai malau sunga ni malo le malo. O le fuko tau walunga atua I fo I ma au nanga. Pe o le masani e le fitelenga e fonga mua.
ia po le to fa fo ia se manu Francis Joane ia ele le alu sa o al fale malo mo sai le tanga lo so la tala lo le telefoni le lo po fai fo ili ana nyanga pelengi fo ile mo le ku foi la pi o le fa mo ngi yang makan ngo male o fa fo mo pe makangi e me la kan ngo ma ya ai fa tai fo inde o fa fo ngo e mo tau tu fo ile tu ai lo ele ku me ia fa kan ken al be voi ava o la so fa ngalwenga mo le ne yo le vai so si fa u kala ia ela lu ta vale mo ko fa pe ko mi milo o il bravo i be la miole ia la mai lo vai aso ma le tulanga fo o ngalwenga o lo fenga ia ia fa tailo fio se vea ia fa fo le tu ni tu la fa si pisio le vai aso le nei o le si vai nga pito i tele sa fenga i vai aso le nei o le fai o nisi o fo no tanga fo le fu i ngalwenga ma polo keki ia al mato fo i pito la au i tono tanga luenga leo ona o leo lo fo tua i mai le fai ungo le tato financial ia madilo no malo fo ile taimin ia ile aso tolus fulo yuni lo no winga o ye nisi o fu nga o tauna fa mai ai le yo le aso tolus fulo yuni ai yo o mai fo ile aso mo you like what tauna ye fu nga o fa tatitia e a matalo na fatino ina fa ila si pisi le vai aso nei nisi o fo tanga pisi fo ile vala mai o le tato o tunu ile te le vai nga sa mana mi ele so soni ele ngata lava ye ala to wa ya tau wa vai ngor tu la fon ia pisi fo i vai nga masani fo lava ye o nga wen ona o le vai lava ye an tanga wen le taimine nei o fa la lave o lo tu pu vai aso taitas ia wa mata ona si i dunga fa teleina ia nisio fa lave o kau wala ikiki mai fo lele lalo na ye le mana tu le tunu le skem fo lele manga ia sa se temi tata la no ia i vai nga le lo ia ia tu nga lunga le mtanga luinga pe amato le va ia le tele fa la vene ia sistemi mundial ia tonu fo i lo fio sa via adilo nei te uangalo i le tato por kalam ia e fa file to fo i uso fo matu fa fino lo to isi o lo tu le la to fa salanga le temi nei e fa pe fo i la to lo ye ni vai ngor tu la fo no lo sei ti ai to no to isi ia fa moni ele tu le to wan wai ia i le tanto nunga ia le isi swinga fo le to ti mata le penga mo la to i fa pe fo indisio le to no o lo fa to le mo tanga se ngase ia fa pe fo le to no o lo fitiela pongsa ona o le vai asolani ona nei le ana moni mo le to le sa o te mama tu ia tu por sami vai u esi i Samoa i lango mawai i siona na fanga fu isaina ia ve vola nei tula na fi mo le to ia fa mai singa fa ma fananga fu tato por kalame ia ile tina ia no fo ia male no fo alo me se lava si ma to so le to fa tu por sami e sawi ese le lo fai malanga tu masion to si ia tua i fa pe fe male no fo me se fo lo le ainga ia mo e o tolu lo to tele ia alfa mai senga le tua i pe yo to ainga o no lo pa ia le tua i le tamam tua ia tu por sami vai ia o tami fenga tana i savea ai le tanto nga ia o le lo fo le tua mo na file mu ia mama inisi o avenga fo ima fa no no ia o lo so ia tu por sami esa u se tasile o tai fo to no tanga luenga leo se tasi o satini o lo fea ngai fo ia ma le vaingo i le front line i le taimine nei ia o siona tua ala le ua fai na ngile folonga ia le ana monmoli atu lona sa i le tai aona le la tonu le ua taunu monmanu ia le fai ngā malanga ia fa manu yanga le tu ia to uso ma le ainga ia lo to tele ma usi felo inga pe atu i taliu mai ia alva ia sora ngai peno tau le taimu sola sau alva ia somo na ia fo idu i tau sau alva ia somo na fa manu yanga fo ia save ia o le nganga fo le na tas ia bai se ia tua ao i la to o lo tau tua i le mtanga luenga o le leo ma malu o le malo ia to telefoi la inga tui para samio te ma futa ia i nisi mai nai saina ma to amua ia o te lo fo lo fa longo mai ia tui para sami matalau ia ma le to telefoi o na yo la tu ainga
ia o le nganga le nao le whamaisenga ma le whamawhanwhananga e beise ia lo tātou uso li malu o le malo lo outou ngā rurue. Ia, whamawhanwhana le atua ma suatu vai malu. Ele o se pule ma se loto o stangata. Nira. Ngā ruenga e whaito tasi. Pule ai le atua. Ia, ia maua whamaisenga ma whamawhanwhananga mo i lātou. Ia, lo whalongo atu tau mo mua le mele langa sa o whaitau ai. Ua whai ama tele nei o se whainga leo lo whai nei i meo la au whaasahina ai maise meo whala au le cocaine ma mea na. Awa u tōtolu a le whaia le ngā ruenga leo. E o le whala au ma le pautal nei i lunga o mga ala and streetwise. Si sao no. La kakalango le ubufo i o la ku whaua. O la ku whaua. E iei le vaenga. O lo whaitio ina i ele atunu le matanga luenga leo le telo taimi. E wala au mai ai. Ai le o akunukanga luenga inisi o soli ngā tūla fono o lo whaatino ina. I le whaatawina lea o le whala o whaasaina. Mise la vale marijuana ma le aisa lolo i te mini nei. Mo le whautuanga le atunu, ia e te tatonu e o te le tio le atunu i le taimi e sai mai ai. Pe ale o atunu tanga luenga lelo, e mana tua fo i Samoa, malau whaafonganga. E whaatu langa ia ngā luenga fo i. E o atu i ele tanga luenga lelo, e fua i leo ngaonga ma le taimi o lo tupu ai. O na o le tele nisi o le taimi e wala au me le tato tunu i sori ngā tūla whono i lo whaatino ina la tōle whaatau ina le maruana. O lo i eni se sori ngā tūla whono mātu i a te tau no i eni mtanga luenga. E ave la wha mua mtanga luenga leo i whaalawe whaafua se ia. Ia ai muriane. Vaenga lona lua. O le si vaenga le o i loe le atunu. E le mawhai ona wha i loa tōle mtanga luenga leo. Po o tua tusi le wala o mai le atunu. O lo o whai e isu e ngal mtanga luenga leo. Ai le loa. O le telo te mi wala mo le kung ai koe wala mo le kung ulisi vai so ape mai so le lenga o solo sfa inga leo i o lona winga e le taimi wal e ke wala mai o la oi lo le ntanga nga leo le tua tu si le te wala mai ai mana tu Samoa e ia si tele o le vaenga te tau ona fai susu inga ntanga nga leo fa mauni ai o lo fai so nga tu la fono vaenga mo mua na fai o le masalo miel falele o lo fatawine le la fala fasaina po le maluanga po la sisi vaenga e iai vaenga o fufuanga le malo po susuinga inga ia kamfenga ia fa mauki ngoi a o le famsinunga e atum tanga luenga le malato fa mauninga o ine nga se la vaenga le manatua so fa inga na tanga luenga le e le mafai o nga fai e au noa ma le whaatananga mai i le whamsinonga. Kako search warrant o lo fai. Se ia vangana, ua atulu mtanga luenga le loi kongo lo la polo mauka. Ai whaalongo kupe e songi ngem kanga luenga leo. O leo o lo ula le maluanga tulo. E iei la le marisi anga whaatu la fono e le mana o mi ai. Se search warrant. E whai e le vaenga lea. O le vaenga la le e sere tau morsi le fiera tunu. Ai a fai no le vaenga no le search warrant po o sa whainga ia le ave i tau sanga mai le whamsinunga. E whai asi umi. O nisio susuenga nei. Ko kiki a ko le ongo maasinga. O whai a susuenga. O isi ko kiki a ko le kausanga ai se a. A whai los whainga leo i e penga o se luangi ni kilo e maua i. E ongo ke i ai lisi vaenga ke le kausau. O lona winga. Ia, e te tauna wha ma oti fa tino le leiso so ngal mtanga luenga leo ne yela semana tola tuele o tali mtanga luenga leo le ai te le yonga luenga e tauna fa maunia lua a vakul mkanga luenga leo ia mulianga ne fa msinonga ai le lava la to muli ma fa mombong tu lo le pu le la fa ngai ne kongi fa fa msinonga ma ima a ko le kinga o lona winga e tauna mtanga luenga leo na fa yer vanga a fa yo fa fonga mai a o le sela le maluanga po le isa po la lava se vaenga o lo faso tu la fun pa wala fotuanga ia e fai kikere do po e si deso e kere do a wa so fa inga nei wa ma san isa e telo so inga sa ma to wo e ke ia ai o le ma re mo mo le di mal va vea o ke ia
o lona winga o lo faia pe su su ngam tanga luenga ke le os fainga lo faia a sila Samoa i le marijuana la vai o lo tupulu te mine ese le tele o faato anga mafale o lo sto ina i le marijuana ia ele toi po malai wa langa o le o lungo lo penga te fai lang o le tele la to le o lo fa salaina o la to me la tu no Vietnam o la wasi o la to tong o la to ina le marijuana o la isa o lo va ia to tele o tatu o tunu me se la vertu langa te i la to tele vo o lo tonu o kengi o la to fa ia va ngale o le fa tawina peita o le vaenga pito i popole le matanga lunga le lo malo o i latou o lo latou whaongaina. Awa lawa fionga le satidi. E ei tangata sa palai ai latou te leo la ina mawhaongai. Makapopoko. Ma latou whaatawina. Sao lei ai latou te le whaongaina wa latou te ilo le lei. Le a fianga o le soi fua malaloina. O na whaatau le istangata. Ai maua mai tupe. La tau la ia o tangata city on the dangerous mamatau tia ia maonga o mea la tau te whai. O le winga la whamtalanga, o le popolenga le o le mtanga luenga le lo malemano, o i la tau o lo a fia. A wai a o le na a fia i la tau ni, i le ngata o soifua malolo ina, a o le kupe alu, o mea a fale, ia mai ono ia i le vaenga i la matia, i lo la tau soifua marasanga le mu. Ia o le upumongi ala, o lo fai as fai ngam tanga luenga le loi vai so uma e au no wala ngai dei se vai ngau ke la ko fa pe ali i se man o ngai ke se langa maluanga sa ka los fai ngare ele fai ngora ko fai se vai fa pe e fai so ngam tanga luenga le leo e fai la pisingis malo le lo o ele la o ele take o lo na winga o la ulava fautuanga matua a fai o lo tupu se vaenga fa pe tono lo la po lo mo ko lo fai la fanga e ono se fai a lo la po lo mo tan tanga lo ngale e o koso au ka vale e o koso e marko vale yo no lo po moniana o li se vaenga lo po le tanga lo ngale lo so o se fai ngala lo fai tanga lo ngale lo e le ngate na mau fo la fa saina a lo mau wai tupe mau wai mala au malo si manisio a pinga o lo na winga e fai e kangakangi le o fai le so nga tu la fono ni a la wala vata pena i lato inisio fufuanga po inisio fa la ve un tupu ia wala me la ku fu fanga i kongolo la polo mo ka pa fa yo ngai o lo na winga o ilo le polinga mtanga lenga ma lu pomonia o lo fa wa mai o le a fa teleina ina tupu lu vainga le o fa inga mtanga lenga le o le si vai nga tau o la vai lau fionga i malu malu. E le mawhai o na fuafua mamau e tangata le a fianga o le mele. E le ngata o le saunga le mu, o le soifua malolo ina, o le tamau a inga o le atunu. O resources ma teiwi o tupe whaalu. So se vaenga lava. Ia mana tua, a ola ina ngasa le tangata. Mai fuala au whaasa ina nei. E tiri le whare maa. E alu e fo i tupe ma mea uma whapena. E le ai se mea o le atunu uma le soifuanga e le a fia. Le anga ulu o ta maiti a laia a onga. A fia a onga matanga luenga a onga mam. O le tā uale na o le tātale loa fo i maa matatu ai ia le ona e whaalua le leia ana ufa i tau newspaper le vai aso le nei. So o lava ia oso whainga. A la fo e whai mai oso whainga a Samoa la tau ia. O le vaenga pito o siri le tau. A fai e te si la fia se a inga po se si o fai e ngā ruenga lea. E te tauna e wili mtanga ruenga lea. Mai o te tau tino atu Samoa. E te le vaenga o le tū la fono e pui ai oi. Mai le fai lo ino lo suafa po o le vaenga e te nofoi. Mo lo tu atusi. Ai ei se vaenga wai ei se ukau ike fo i le lewa tau i loa waka uen mkanga ruenga lea o lau fautuanga. Wata tauna ele whailau li boki, a veilau whasea, whai o ninga mai o lea la a la matia, e di saungo le mua e malo wainga. E te leo i la tau e a fia i le wainga lea. Peona e tau o te musola, o ngase o le mafaufau. Whai e swa tupu lai. E mana tua fwila, e iei lo wainga o whaale tunu i mafaufau i la tuni, e ongo o kuingi susori ngā ku la whaunga pe o le whasio. Tangata, ia, le uo o lava fo i ta avale wanga oi. O ola vai tonu ainga, e o kulisi ainga o le lako kiwi o koe whaakaua lako wakari.
ina ia tau mawhai fuile ina ia Feeding the addiction. feeding the addiction na. Ina ia tau mwhai tali ai o lātou mana ongo i rwharau whasahin. O lo afia i aonga, o le upamuni ale na, o lo afia i alam whanau aonga, o lo afia i le soifua malolo ina. O lo nawinga. Tau una ta imtanga luinga le whai sef so soani ai le tuptele le whawhitauti. No, whaatai tāua le amatanga o le tāpura kalame, papa I lava I le pauta o lea o lo o a fia, ia e mana tua po I la. I le malo losi te leo mene, I le vātunei na maliu se a tali I Samoa fo I lea na moa I malaiwa lele I mangri ma mo fale whainga ruenga. Ai, e o fo I a te utou, ma lo utou saonga le mu, awa o nisi, e watu I mea lai o meo drug labs o mea whapenei. Ja, fia I foi lo tau soifua o mata o le manongi o le mea, malona sosongi e ina. Ja, a fia I le soifua malolo ina o tau lau whainga. O le sila mato fautuanga tere lava I le atunu. A whaia te sila fia se fale, po se si o lo ainga, po se vaenga foi o lo maota, o lo kukaina I fuala au le nei o le aisa. O lau fautuanga, aua e te alu I te tonu o lea no whanga. I e whai keke fwoi lau ki ngona mori. O wai e eile upu whapetani, a fwoi le flammable, o lo nawinga, e vave apo. E vave apo e kesine ipo o vaenga, ne ipo o whala, o vai la au I o lo whaunga ina. Le malosi lo le tise, mai te le vaenga I o na whaleanga ina I a lo whari. Mana tua, e lo le mkanga nuenga ne o leo lo I a isa clan lab. Po se whale lenga osi e li whala au nei. E iai lava, le vaenga whapito o le mtanga nuenga leo. E o te tonu. Te ia vangana. O whaise mako o swainga. Ai mauai. Ala o mako I kong. O le whautuanga lava I ali imtama ita I mtanga luanga leo. O ese. Bawe o ese. Wili lo le team lea. Po le vaenga lea. Ia kamala whai o valo la papa e vo I. O I la atou nei. Ua lava lo la atou sila fia. Lava lo la atou loa malatomai. E whaatino e le ngā luanga lea. A o le whautuanga lava I le tātou tinu. A whai ke sila fia wha amore. A weki alwe. A whai lo e whai. Wa kaunga ku. A whai ke re fia wha longa whautuanga ne fia ke re fia kua wha amore. Wa ili saunga le mu o whanau la iti. I le te tauno o te tauno no whanga nei. Wa i te le le a whai. Po o sisi fu i olo wai. E le i ana tu lo le whafunga le tunu. E le i ana pāpā inga oi. Ai le a whaina I o lo ai ngā maniso I lātou ono lo whatamala marso tu la whono lo e whai. Malo, whautai, tā ua le tātala doa I mea nei e whamanatu le atunu, a me se mātua ua uwa aia fo I winga ese fo I le o le whanau. Sa le masani ai. Ai te ia ua whamaile tala vore le whawhawhini, wa e sui o. Oro pokori whani o kala. Aua fo I le ele o I loe. E mātua. E ele suinga lea ua tupu mai le latama. Ua umino fo I lea fo I le potu. Ua tuai mai lea onga. Vave usu le tai au. Ai mai le lipoki ale le form teacher. E le o le watu. E usu li mor vave au. Ai le aonga mea so ako. E sa mai tau. O lisi vanga pito siri leo nta ua. A whai ua iai ni ta avale taunga tā I le whanau. A whai ua iengi pāsika. Tu lo fwoi. A whai lele se pāsika. A ua iengi se leni o lātou whaongaina ma vatu I te tonu lo lao po lo maota. A iei so māsaro salunga. O lo fwoi tuanga ua tauna E tala noa le whanau. A whai e ke sila fia ua iei wingo al kama I kiki fwoi lele ua ese lau ai ona fōlinga. O ese lau vai ua whaisi pa e kuro whafonga lea tunu. Ua iu na winga ua leo tu tusalo na mawhawha ma le teimi ua sola. O la ufautuanga tala noa I le whana. E le wala au mea le tātou tunu usa wala au mea tau le masina nse wai atu nei fo. Le ua iei ia vaenga ua iei le popolenga. I le whana. Ma ua o I le teimi fo le ua pengo ka ua kei mua sola. Ua aru le mua vau. Waru aku le toaster. O le ua ai me sa le kau whaka wale la makanga whaka. No tala noa la I nei mātu ua tauna sa Elisef Sosoni. Tala noa o mai whaiseri poki mantua Samoa. E le mawhai. Ona o whaia lau makaha upu. I lunga kako kirifongi te loro whafunga le. Alia lau. Ai se a e iai lo popolenga I eise langona o whaitua le mta upu. O la o whautuanga.
a fifio pe mali i foi luma o le ofisa o leo fai e lau maka upu a e fia tala noa mai e ta moni fautuanga kalangua mai la i e kia a wai e mawhai on o soani ia i lātou o lo whaia lātou mata upu pe a whailea o la i e saua la i e sau whaase apo o sau ripoki na ofisa o leo ia mana tuola o le winga o whamtalanga e mo le soani o te wha mamala maina ia te oi vaenga o le tūlafono ia mai lātou e mawhai on o so tai ai se iksi lai fwai si a inga le nga kulaka mka upu le tau mtanga luenga ona whaia le i lātou o se upu whapea o lo viri mai o whaia kam ka upu markari poki lunga o ta telefoni e wha maruru atu ia o tūlanga le o e tōna mtanga luenga sa vea malwha whonga le tunu o kelo koe whaia ngiri poki ono o iai lava i lātou i lumo o tātou ofisa e te a fia i fo iai whailau li poki a si la fia i lātou e mana mi sef sosani man mātou pito la au e tā pāfu le mātou sosani ala o lava whautuanga o te tauona e sila e swinga le o iailo a inga malau whanau e ofo i po o le tamāpo o tina o le ainga wakaulanga sa i sef sosani whaiseri poki te mine Mana ia le whautuanga vaaulo mātua o iaile tāwa le fo o iaile pāsika o le si mea masani ele o mātua po le tina fo le ainga masani na whaia whatau ofu o se pai a le ua mai ma le brand o le brand taunga tā fo i o sneakers o se pai whapelo le o le fasili te lo fwa pēr whaia le masalo salo o whea o inga whakaua o se pai a whea la weltu pēr titilo i pēr se vai o le lima se lau e mawai Dira, ma o iele whanonoanga o talia e mātua ia vaenga whapini o le fasilingi o le fasilingi ai sea ai fike whan mawhafo i Samoa i lo ai nga stala whateita le whainga luenga ka mā ai na o tina lo whainga luenga le o lava le whaasoa ai saula kari markupi kele lea sau e whai mea lo whai onga māku ni lava po ni se vai taungu tāpo a mai se ka vali ma mai se kupi kele o le akari i le whainga luenga tu lolo whafonga le tunu le whaku aru vai aso a makai se ngā luenga fōri rao se ngā luenga i le tongi le waka kauanga i so ma salonga o te tauana i tala noa peitai o i le pōlenga o nisi o mātoro lato silafia a wakalia ia se leni nemo mai tupe elelea ona o le lava o le whaasoa o lo iei ona o le wha le tonu o le tamau ainga o le i tonu ainga o isi māku o lupu mongi tu loru whaafonga le tonu pe wakau fefe e kamaki ia wa yere popolenga i keise o ke musu ngi ke walusi au kama o le koe mawa ke musu ke o ise vaenga i kupusi au kama o isi fo yo mātua o le lo polan me la fai o fefe kamaki ke o fasia o la ufau tuanga Samoa waka unga soka injanga lunga le se i se so ni mo pe a fai o vaenga le walo pumonia a o nga fa maungi mos fa en kanga lunga le lo po lo moka po ia ilo walo ai mau ingi vaenga fa pe e te le vaenga o tu la fono no la bela ve ai o pe a fai le o fa maunia sa e fai amaro si la fia o me ngo i me ia me o lo mo mai awala ile no wingala sila mamau o wiki kilo se lengi o lo mo worke meeting ai po ka vale mai si vaenga ai watch ta una fai sa fuanga e pui e malo wai malo va ya o le ua mai o tata ndoanga il muta puri me fola o fai ai la foto fionga de i malo nisi muta o puna e ta pena ia tai o lo iei se vaenga o lo whaatuputupulo i le teimire ne o le kau whaavale ma le kau whaase lungo le tātou pinga te whailang ua le ngata la ina whaina i le atunu u le kau whaasisi ua la matia i mara saunga le mu mara soifua le atunu i le vai ason se vai atunei ia le sa iei se usofo i o la ule tā ua le atunu ia ngā kulisi au wari i e whaakaru kerefongi whaide whewhaafitaua i ngā voilele ia ai mau lo di deskamale ma vel telefon Samoa o le upomonia e le sefe de ma kiki no Facebook e fai e fafta wa inga la tunu e le sefe ai sea e le ngata o la tolo o fata o sa o a o lo
A o lo iai fo ima lau soli tūla fono, o lo nato whai e vaenga lea. O le whautuanga lava ia na mtanga aluenga, vaenga mua, a whai o e le ke whakauinga e sea kule o loa. Ga ise no whanga saunga le mu tau te whailoa, i me tangata ni e whaataua le o loa lea. Ai se e kere iloa po kanga kaleanga ra wari ia, po ila tōlo whaia. E te le iloa pe o iei kupe kangaka ngi pele ai ale lao me whaole o loa i e se ria te oi. O lona winga, sa ili se no whanga saunga le mu, e ko ke whailoa iei. A wha pe i so masao salonga whailoa i numero visa leo. O wai ke whai ako numero visa leo. Ia, e iei lana vaenga fui whaaru whesasi ai. E leo. E wako. Lua. A whai wai masao salu. Vili ni matanga luenga leo. Se wha mon e lo pōlenga i le olo lenga whaakau le no whaatauina leo whaakau kanga kale peia la masao salo se scammer kanga kale. Whai se vaenga po sau fuafuanga ina i saunga le mui oi. Mo i la tōlo o whaatauina mai o loa. Wha moli. Ai se vaenga e whai mai kanga kale se mai se rimas fure kongo le account e tā ofi le o loa. Awa te whai el vaenga lea. Se ia vanga na wa e mauti no le tangata lea. Nga whai lea. Wale upu moni a. Nga wako limas furkala a saurukari vape me wa fiu e lele mo se kupi. E wako lau se lau kala a ke ia pene i tau. Ke fiu ko isu e runga Facebook. Waka pe mai. A le polenga telo mtanga luenga. O le whape mai. Kako whe kaui i le la wako lau no. E wako lau kupi. A whasi e mo oi. Le a mai e se oloa. Ai so lo malau tēnini. O la whautuanga i le atunu whamon. Whaavela whamon lo saunga le mu. Mō ta avale lo whatau watu. Pe whatau mai. Whaiola e whakaua kuarkawale. I e whaamauti noa le le. Roa mai le kupe li liu pe polo ta avale. I tangata lea. Ai le alu e se atu ta avale ma yate oi. Awa a haru kanga ka le liu. Ai mau mai sala muli ane. E whawhalai dunga o e vaenga lea, o lona winga, e kele i o se vaenga kesu e te sa i li e tangata len whatauina le tāwale, koe li liu, a wale maua, whai o oele te whatauina mai le tāwale, o lau whautuanga, whai au siaki dunga le upenga te whailange wha mauti no ai, o le tāwale, e le o se tāwale ngaui. Lua, tala noa markangaka lea, kusi mai sauri siki. Tala whateita, en whainga wharkaka lea, kusi li siki. Sa o mawaina pe sa au mai e pai mala fai le lima se lau po le afeka la il whatauina o lau tāwale. Kau whai saingi o mai o rua. E se whea i whorua lai sengi whapi whaka se pu ele aka i loa i en tanga luenga leo. E leo skau whawale an mere. Walanga o le mere ko purke mingi. O le whatau mai e le tangata o le tāwale. A koe haru ka ngaka le ngar ka wale ku umang whaangaru. Haru viri mkanga luenga leo o lau ka walenga ngao ia. E koe o mai ang tanga luenga leo i ate oi. Ia, e onu lawe le vea i oi. O le awha whiona e wha maungi ia. O le ka walenga o whakawinga mai. O le vaenga le ese le tāu ai. Pei au se agreement. Pei au le agreement e kongo whai. Ai ese fo le tāu. Lai ka kila. Lai tatou whartawa le i tamali o le tunu. Mahalom tam whana o le tunu. Ako nge isi mga ko whape ka unka. Ai mautino. Ese fi. O lisi vaenga o lo pole ai. Anga mai angir ka vale. O shaku lalo la wala la le tulu. Whafungara kung upe er ka vale. Good luck e avid mo whamsinungan vaenga. O le umbi fu ian whatamilo vaenga. O lo na winga. Whaila ngā luenga. Ina ia pui pui ai. Oi lo saunga le mumara soifua. Ia, ma koe pui pui ai. Oi mane mai maua o kupe. Po lu whaataua fu o se o loe le o le lei. Isi tautongu ta. Trade me. Ia waia. Sefi. Te lei o vaenga fu i o mona whaatati tia. Ioi. Ele malongo mole saunga le mu o le lautele. Le whaonga ino le trade me. O le tau whaavalea. O le sifkau whaavalea o lo tupulu te min nei. O lo oa whai nei le atunu. I le vili mai le orkangaka o le ua malo i le kupe. Ai mana mia te tongi to se stama i vaenga. Pese fulu pasengero kupe. Tongi o tute po le ale tu ngambe wapa. Kala mara kupe. O ia. Whai ke si la fia tele i ta alo i se ta alonga. Desi mena i maro fua i fua. O lo no winga kau wha se. Sau se i meri wha peo le loto. Wha mole mole. O milunga le i meri le e wha mau ki ngoa. O le company loto a New Zealand.
Wala ngai di media South America New Zealand loto fuli Paul back and save. E kango omia o le ngo riska ngaka ire o se back and save o no winga. Fai tete vainga ia. O ka kola senge ka vale. O ko kelele atunu o la vea ile vainga le. Ile fai mai o tangata. Wa ule fai ala senge. A mai se Afrika la pe di masela po le ala varta. Ai la fa kula senge ia ki to tele tato tunu o la vea ile vainga le wa mawala to selin. Ai le maua mainga la kola sengi. Ya, fa maru dua kula kungu ike oi sisi tenga ngon fina ngale la fam kala ngale make ai oi. Wala nga ke faia malosi la fia. E so ri kula fongo ai se so se tasi la ve mana o mia se la isini. E te taua ona uia au wala o su enga e te tauna fatino ina. Maua longa la sengi. Ai fai o leke manga e kokongiri di maselau. Ai maua fua mai lo lai sengi e au ngoma sa waonga. Make la o il vale. Wala nga lo e fia malo ilo. E le o se awala le te fai e le vainga le awala fa so tu la fono. Tele le tunu ulo maua seling. Ne reia ka ko wo pele ei. Ko wo le VTNZ. Ya la fo e por kala mel mtanga lo nga le fatino ino le wa la mala fai. Ko ngwe maua so wa no pe fa ni tatu wa no lo tu te mini. Ai mau ki ngoa. E saunga le muma sefi awao por kalameia e le kongia a lo warule ko kongi na lima sala mo fu me lo lai sengi te le la vainga ele o tonu masa o le vainga lo e fatino malo online trading or scam online ya tolu na le wa ba fa so toi ya me le fionga le lisatili i le nei fo ia woli e ale upule masani ona tatou whaalongo iai pe a whaini ni tau o fonga whapea. O se olo ua tuatanga tātele, ia pa o se au nanga o tau tātele. E masani iai, ua matua pa maulalo, le whapea le tala. Oh, it's just too good to be true. Too good to be true. Whawhewhena whaini me. E te tau ala o na whaise suenga wai masalomia loa. E ia ina la piki le whaiku ia le alo. Whaia le iPhone 16 ngai pe lua le tolu a whai tulolu whafunga le kong. Ai saut whaasalunga ngai lima se lau kala. Whase. O lupu muni ana. Sila i company o lo lato whaia le vainga le. Whaia peru inga lo whamtalanga. E sila i ele te leo taa vale. Whai o le lua afes, o lua se fulu ka vale. O le taa vale sa tau o na lua se fulu afe. Ai whakau le lua afes, e o ke o whau i mana ule sila fili o kau whaase le mele. E ta tau o na whai au sa i ringa e wha amauti noa le leiai. E le o si tau whaase le vaenga lea. O le papo lenga wha o mtanga luenga o na ita maam tina maati tua le taimine nei. Wa utala noa inisi o lea tunu ua lusi le ka iongo sfuru afe. I le tau whaase se. Wo o i vaenga i le vao whainga ua li imata maitai. Wo o i arkau whaase. Mauni o. O la ono winga la whaamon moni samo. I ka kauanga si le si. O le whaafewhea. O nga e whailo i sita maitai. Tulau whafonga le tunu. Ia. O le ua valu sfuru o kausanga, ai lua whailo i masta maita i lunga o penga ta wha i langi penga o se lua sfuru tausanga tulau. Aleu mana o meskupi. Aleu manga o meskupi. O te tau ne whaititi. At sir fia fuisa ve marfa fonga le tunu. O i leo lo o iei nisi o le tunu e lenga o Samoa. O lo la vea i soli ngā tū la fono. I whai a inga mai la tau fo i o lo la lo la tau tausanga. O nor tau wha asere. E vai a kurunga i tu lor whafonga le tunu e se lau leir ka mai ka idea. E ne lo penga sfulu sfulu kousanga. O i leo lo whai ni se sori ngā tū la fono e le te tauna tupu. Whai leo ke si la fia o kau whaasi sedea, ma e si la fia o ta mai ta i lea e la i tiona tausanga, o la o fautuanga lava, kapi. Longon tanga luenga leo le whaai lo i e whawhita au leo tupu. Ia mulmuli ane tupun pewhea, a le umanaya. So ta imtanga luenga lelo. Ala me ko ki o su kai ko lo, ma su ke ngai lunga le. E a whaia kau sumari. E kere rar vaenga o no afia o vaenga le. A whainga e malo le loto, ai ke i roe de whea sau loto. A le wa kusi aku e mai ke sau claim lau loto. Kau whaase me de, kau whaase. O lava whautuanga. Ai te sira fia fo i Samoa.
E o ai o tātou tangata. Tātou te whaafisanga. O lo o whaia i lava kau whaavalea, mar kau whaase. E le whaapena o lunga lo penga te whailangi. A whai ua i eise au nanga sa whaia e tangata mo oe ai kei loa o kau whaase. E le o le leile whaatino ina o lau au nanga. Po ua kokongi ri kupe ai le whaia lau au nanga. Wa ka kaumori poki mkanga lua ngā reo. Moni. Wa kau whaase mea ngā mar kau whaavalea. A whaia se au nanga ke ronga lima suka la i sisi whale. A le ke sau iwha me rua a wheri mselau. Wa te tauona e whisilingia le wha maoni o lea au nanga. Ma te tauona e whaia si nisi o vaenga te lipo tia i vaenga. Wa lia le ma. Nai te mam tina matua ke ia wa whekul kanga kui wha mole mo lea. Kongi sea. E asko kere fongi. Le wha mo re pela kawale i lea. Te mele kuki fongi pe whenga o wha ngai. Ia au so wha ia i tangata nina i o tātou te mam tina matua. O la ufautuanga. Auane i whaatanga ina. Se tangata ese i te tonu o lo whale po lo mauta. Pe a whai e te le maasani ei. Ai meise lava. Pe a whai na o ele tonu o lo wainga. A whai ua watu nisi talawhate i tai mai matanga luenga le malo po le housing. Po leo leo. Kusa peke le su e matatala me i le whai te toa. Ai ke whesili mai wha malama. E a mai le ID. Whai le vaenga lea. Lua. A whai ai ei sau maa salunga. Bili ni mtanga luenga le fisilingi ai leo i o aku. Lua, bili ni mtanga luenga le fisilingi ai la tau e leo ni leo a leo ak whaapea mai. Nga mako mai e whai lau leo poipa le pa. Lau poipa. Ai kere i viri e di pongi sa poipa. O lona winga. Ia whai tete ta i le tala ino whai te toa i la tau nei. E te tau waona e wha mauti noa le lei. O i leo ntangata sotu lafon. O leo pumoni sa vea man whaafonga la tunu. Se ese popoko ka sulku la fongongi e fa se el tata utunu au lava ia fautuanga a fai e tele o mauti no fa mole mole o te tauna sa ilisef so sa ni man tanga luenga leo vai o le kai mea o ka kai kongor fale e lua me on tu e kol mua a leo sfa ia manga o ia o lua ia o fa o lima ia ki oe tolu nganga o aku ko kongu kilo mu po avainga le fale ko mai fa ma vai fa pe mai mo ko o mai de vai asole ko fa fainga lunga pe o mai kaya o le o menga ngale la o me kilingi ma ko me ye do la tolo le tono le fale o la fa tu anga fa mon mole au ane itu ua se ava no ye la to e atu tono lo la po lo ma ta se ia vanga na ua se lau pasenge lo mautino on tangata lo atu e faisenga lunga ma sa e vala wina ale ai o tauna vilin tanga luenga kaskasi e fai se fufuanga i la taunia. Ia, o te tatonu nei a fiafisa vea e li wha umina ta por kalama. Ia, na watu ana i wha manuianga le wha mole aso soifua. Ia o le tofa ia profitelenga fo ia nga fatasi tamilo isa ako ia o le vai sone na tu no no sfruto sang ia ise fo ile tamali io nei fo ia tamali o le tunu ia po le tofa fo ia nga fatasi tamilo fa aftaile tu ni tu sang ai tele wa mo lo soifua o ona mo lo soifua tapo ile tu fa aftainga luenga le leo e fa ia fo tonu se wa inga fa aftai fo ilo wanga le mo no wanga lo fa ia ma u mal fa nau ia o te talo fai pea, whamanuia lea tua, whaafuololo soifua, ma unto sanga se tele tātou te mafuta ai, ia mai au onai fo i lea tua, ma walo malos, ia ma wafo i a le tomai, o alawa tiu te o te tofi e lea tua, ia whamanuia lea tua ilo wa soifua, tamilo, ia i ele manatu i isi teimi luma tātou whailoa, ia ai vi a pia lea tua ilo nanga le lau to whapo lau fionga fo, ne fiafisa vea, vera ne fiafi e, pato i momo ngā lofo i le loa loa o le tātou tunu, o tātou tāpena atu le weekend, aso atai au tā lo ngal whanau, aso atai au fo i o sauninga fo i se mātou e kāle sia, sapati le aso atai au. So la vase aso fitu i New Zealand nei, po whera vase tafona nei lalolangi. Whamuni ele tu ilo tapu inga sapati le aso atai au, ma se weekend fifia, ma se weekend manuia,
po tāpenanga fo i whawhelo ino sa pati le whiawhia nā nei sa mātou e kālesia switu i stamaki, sunga whawhia ngai a George, ia ma le lolo le kālesia, whape fo i sa mātou e kālesia switu i Vailele, sa mo whamuni ele atu, i whape fo i le lolo tātou tunu, tā po i le asa, ia po le ulu yaso fo i whamuni ele tu i tu tā po inga, ia maua ia le file mua le atua, ia maua fo i le malosi, ia au sauni atu fo i mo tiute fo i whaale kālesia, si o tātou tunu, whamuni le tu i lau whiunga ma whatua ma le nofo alo, whamuni fo i le tua i tātou alesi whasala lau nei, whamangalo le atali, ma na tua fo i, o le tastasi alo numere le te walau ne nutanga luenga le loisi whaale lau whafuasi o lo tupu le teimiri nei, na matia le soi fuora sa le mu me to tino. O le tasi o lima, te mau ele mtanga luenga le lo so lava se vaenga te mana mia ai se fisosoani, ai lo whaale lau whafuasi. O lua tasi vatasi o valu Faiva, e mau ele fisosoani mo oe, i lau lava ngana i so lava se vaenga o le tū la fono e te fia mana malamai. Ia, ma se lau o iata. Ne fiafi, ia manu te le ina fufuanga o lo toi, manu ia fo i vaenga o le tiuti o lo toi lau fionga, whaaftai mo le tātou o vano soi fuama i manuia. Ia, halo, whaaftai sau noa i lau fionga i malu le malo, le ua seu i whanua, le tā whaatali noanga. Asfareile uma, e tuli matai lava ma o mata i tuina. Ia, lo ua fio mai. Ia, ua fu i le tā whaasoa i le whaafonga tā po i le atunu. I mai tele lava tangata lātou te wala au mai mō lau telefoni, ia ma lātou fui whaafita auri. Au wa o le whaaftai le atua, o tau nei o tama whanau le atunu. O tau ngā lulua i nei ngā luenga, e le whaingo fie, e o mai le tae au, mo le pui ngā le saunga le mu, ia e tū lua le toi fo i saunga le mu, le whale ma le toi fo i. Ona e lama tia tele lau tō ngā ruenga, awa tō le wha mālomo le whaatai, o whia lama i whatalo loa ia i tiutu ma whaiva whaale mālo, whaale ainga, whaale kālesia, ia iai le whaatua whaala inga, ma maua fōi, ia le soifua lau le lei. Manuia sa pati a lau tō fōi tū ainga le aso atai au, ma le wha a ngā solo atu le whai ungo le vai aso mo le tō telo i tātou le sa pati māsani le aso sa, a ia manuia fōi, ia le wha, mo tawhiloa i le vai aso fōi. Ia ngā leile tua ai wha suifu ia mo tem nei. O leo ua tātolu ai lava malei tū lai lima. Ia usi mai le whaafonga o tātou telefou i vai whanua, male Pasifika, sauni e le tamaita i miliama po Mario le sui o le Radio Samoa i le laumua Canberra o Ausitalia. Tāle whalama mara le soifua usi mai le whaafonga i se whaapoponga o tala mea tunu e mamau le Pasifika le Radio Samoa. O whainua le pāle miau Israelu Benjamin Netanyahu e le tau mate o lātou whasio tia le taitai o le Hamas o Mohammed Sinwar i oso whainga i Gaza. Pairoi ripoti me le CNN i le so le whaamtaranga lea le pāle mia, tā ua ia whaitau wafere au whaatupu whaalabrawe o lātou whaumutia, ta uai ma le tūranga lea e whaatatau le taitai o le Hamas o Mohammed Sinwar. A whai e whaamaunia lea tūranga o lono winga o se haafianga o ngaunga lea i fuafuanga le Hamas. O Sinwar o le uso o le taitai sa iei o lea vaenga o Yahya Sinwar le na whasiotia fo i o swa inga Israelu i Gaza i le tausanga le tenei. Moro whaataria sa tariane le Hamas pe whaamaunia lea whaaringa mai le taitai o Israelu. Awa sauno Netanyahu, o so o se tasi e wala watu ia Israelu e tau fia na o swa inga, ai rei au sia le wha moe moe o lo lātou turi mata ia, o lono winga o wala watu ia i lātou, e tu upea le Hamas e whailo na malosi. Ta ue le rik pārmia, e iai lea ia tataua Israelu e pui pui ai o na tangata, mai so o se pūlenga e whaamata watu. I se ripoti la tamai le taua i Ukraine, wa whaeroa i le so le Asia mo le urua i taimi, e le taitai o Rusia o Vladimir Putin o le whaetu o Kursk, taru mai se taimi o le taua i Ukraine. Wa ripotia le whaeroa i ngā Putin ma taitai o le aai o Kurtatov, ma Asia fo i Kursk i nofuanga tau niukiria o lo o iai e peo na whaamania mai le Kremlin. E le ipino na mai ale talanoanga ma Trump i lunga le telefoni le basa le lava, au le wafa ngā solo por kalame le taitai o Rusia, mo feutana inga whatatau se whire e mui rei tua le rolangi.
Na whaeloe Putin, a o iaila na malanga siasi le Kursk, o lo tamu whai pewa ngā awa Ukraine a ngā ane, a ngā i te tua oi Malusia, a o sa uni le Kremlin e ngāri rue whaatasi ma Ukraine, mō le tau fia o whita winga mō se teimi, pei ta iere i mautu mai rawa se whaamataranga i se aso ma se teimi, e tala no aita i ta i oi tu e rua, mō se whire mū mautu i Ukraine. I Amerika watalia ina e le malo tele le waalele lea na wha mea alofane e Qatar, ma afuai manisi o whaitionga mai nisi o le au langolango le presidene o Donald Trump. O le waalele watu inatu le au unanga le Air Force One le fe ave ia le presidene, ma o le tu ainga poing fitu wha fitu, ma watalia ina aloa ia le whailau tuse le pui puinga a Amerika. O lo o mau wa i le whare pae o le mea alofa ia, o lo o ngatasi ma le tu la fono, pei ta i le whaalau roina mai o lea mea alofa le vastaruai, wa afuai le telo le mau whaitionga. O le waalele o se mea alofa mai le ai ngā tupu a Qatar, ma pea ma le whasarau miliona le tau, a iei waenga mana o miona whaopopo ia i a wale malu puipuia, mo le whaave ina o le presidene. O i la leo lo o whaitio ai nisi, o nei fōringa o atu fo i le piriona isi tupe whaaruai, i ia whetu na inga, ma o lo iei fo i se waenga o le whaavai o le atunu o lo o whaasa ai mea alofa whaapea, e tu uina i tu la ngā tofi o le malo, mai isi atunu e au noma se i o enga mai le konkaresi. O le whina o le presidente o Donald Trump, o le waalele i o lo fōa i ane le matanga ruenga le puipuinga le atunu ai le mo ia. Ma o le aia le whao ngā ina fōi pe a mai alo na taimi i le tofi presidente. E rua waalele le Air Force One o lo iai le teminei, tanu mai le awhipsela i wase fulu, o lo whao ngā mo le whea mea ina o presidente o le atunu. Mai le Pasifika lo i au kilani New Zealand le pāremi o Samoa le fionga fiame Naomi Mataafa mo le whanatanga le University o le Pasifika lo whanga solo ai le vasanei ma o se whaatala noanga ma le Radio New Zealand wa ia tā wai o se teimi o lui tau mo le tūlangi le Pasifika ma ona taitai e mai se le tau whaisa iri mai o awa noa o isi atunu ma lo lato au wai ai le Pasifika. Na whaamani ane le tamaitai pāremia i le leitio whaasaralawa New Zealand o le ilo ilonga po le Review of the Regional Architecture po le RRA o lo taitai le Pacific Island Forum wa iai ilona vaenga mulimuli le whaatalanoanga. O le RRA e aunga tonu le whaamautuina o pulenga whaitulangi i a tala whea ngai ma le mafuanga na whaiai a o ngā matali i mana onga o tangata i atu moto le Pasifika. Ta ue fia me i le ripoti la valea o le tali atu lea taitai o le forum i le whaopopo pea o le au whai o ana paanga o loo fia maua ni awa noa i le laulau mo whainga whiriwhiringa a le tūlangi. Na whasiringi a fo i le pāremia i sora whirangalo po iei se tasi i le Pasifika ma ia tā uai o loo iei le tali o loo iei pei ta i ao ina whaatino o loo iei tūlanga o loo tā ofi ese ai. Whaeloa fo i le saunoanga le tamaitai pāremia i le ripoti la valea o le ale toe tūrai mo le vanga whai le fasti se pālota le lumanai a e mo le anga i luma a le o seisi whaamalu fou e ese mai ia po le tūto tasi foi. E le i whaia se wha i unga le tūranga lea i le teiminei e peo na ia tā ua. Tala muni mai tonga wa wala au nei le komiti mo le kawa. Le tonga kawa komiti i le malo o lo mana o mia le autato awa i le atunu se feso soani me whaatinoa i ngā ruenga ma whaarere i ati le sapalai o le kawa i le atunu. A whaeloa le sui o le komiti le tio wha malo New Zealand o a fianga le leo le tau o a fiai le au onanga ma o le mamafo ti munga le masani le wha mawina mai a Novema i a Perila o tau sangata itasi o whailawa si tele o na fianga i whaatoanga. Wha matala le au whai whaatoanga e tele tupe e alu le teimi leo le mamafo ti munga e meise o na e tau wha mango le awa ma a whai e wha o ngā masini e tele fo i le tupe wha aluai. E mai le komiti o so se whai whaatoanga awa i le atunu e te tau na maua se whaso soani e me se lava i le teimi le nei ma le si itia o le tau ua ave atuai lea o loa i maketi i whafo e pei o Amerika. Tala ia le Radio Samoa mo lau whaafonga mai le nei a stofi manuia ngā luenga o whenga ia. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O sa fia e lo tonu i musika.
kalene wa watu ya peni ile akitai ya fia ala fia falsia ya tasalme ya manuia ya kalupaina Little imatautu malepeni sunlalai mulinu etaitu pitoia pia sio utaulanga manaya le fepula fimai le sami ota uma fetu ile langi mosulungi ya umasia upani a omasa bali le masina se isusulu ia Samoa lo umatundu se ifai mafia fiana ia lana tinde matama olo sisi vai mapepese matata lato ulele na omae mandela lo oleni na oa umasia upele tangi mai lewati olo otumai imatapele ai omae va masia upele ta oto ai o pese matilo tino atu isisifo olo otumai ai le casino mauna moli pa ata milo peito sepera mitai ai pupito oh le masina se isusulu ia Samoa lo umatundu se ifai mafia fiana ia lana tinde matama olo sisi vai mapepese matata lato ulele na omae mandela lo oleni na oa umasia upele watonu matatau ingoa wapa ingoa ai Samoa le peni nau le Pasifika wapa imamita ngaya ita faapea ona lauiloa ile lalo langi atoa wala la
Now see, it's crazy to see how something going so well can easily turn around and feel like you woke up in hell. Cause of the mood changes, and it changes like the season. Watching her get mad when she didn't even need a reason to yell. But it sucks to watch it all go down the drain. Now see, it started with kisses and hugs, laughing, living it up, yeah. But where did we go wrong? Now it leads to pushing and shoves, cussing and throwing round things. Now I'm writing this song, and it kills me, but it sucks to watch it all go down the drain. No more, we're fighting no more, we're crying no more. We're finished and we're done now. No more, we're fighting no more, we're crying no more. We're finished and we're done now. And it kills me, but it sucks to watch it all go down the drain. See, I admit that at first I wasn't the man you deserve, but I simply asked for you to give me some time, and I learned I didn't care how much it hurt or how much it'll burn. I was willing to walk through that fire to hold on to your love. But you see, one thing is wrong, baby, it's gone much too far. I can't take this no more. We're fighting no more. We're crying no more. We're fighting no more. We're finished and we're done now. No more. We're fighting no more. We're crying no more. We're finished and we're done now. And it kills me, but it sucks to watch it all go down the drain. Now I feel I gotta build a bridge to climb over my tears, baby. Cause losing you was one of my biggest fears. Listen to me now, cause I'm singing from the heart. I wanna love you, but you make loving you so hard. No fighting no more, no more, fighting no more, no more. We're finished and we're done now. No more, said we're fighting no more, no crying no more, no more. We're finished and we're done now, and it kills me, cause it sucks watching it all go down. We're fighting no more, we're crying no more, no more. We're finished and we're done now. No more, we're fighting no more, we're crying no more. We're finished and we're done now, and it kills me, cause it sucks watching it all go down the drain. Radio Samoa. تسليمة يبطل عمو. Malolo mai tatan sua moe, fai sina malolo ngai wai fie moe. Na e alu ai le mase oso, e fa fie fie ai long loto, mau le malanga misalo moe ngalala. Ai baila au ilunga ole lau lau, te awhai o masoe oe a oe sau. O te fia whātai tai, te whāpei o si tēne whomai, i tonga whitinga pe a oe tinga ina. Whaa
ina maunga yo inga ua leo te tele mai a ita olina mananaia ai se poto ini suinga suita o futa o malanga lea i le siva Laki o si tasina te whaia o e mona inga Fonga fia ai longa foi e te whamisa Tusi mai ai ano lima Ona longa leo ta inga Ta ua nei ua fia whai poi poina Alo alo Tali mai e si o mana o Na whawhiwhianga su I whiwhiloi o le manawa o ngā ruenga ai mai se fo I le ngā Gagaifo Faiva o Samoa I le nei fo I asfareile ua tawalunga I aitiu te mawhaiva o le atunu. Ia a o le ua tawalunga tui fo I ma le talanoanga ma le whionga le Lisa Tini, li malu le malo, le sunga I hatu manuvao, Sergeant Siki Asiu. Ia, mamori atu le ngang whaftai, ia whapena fo I o lo whaanga, ma mo onga le leimo lau sunga I le manu le malo, ia mai se fo I tiute ma whaiva le awhenga iai le sapati ale kare sia so fitu le nei fiafi ma le aso tai au. Fuanga rualu mamao a wā ia ta longa foi ma ta leni le tupulanga. Ia a o lea ua fori mai le sa o le tamaitai o ati o le paanga tōtino o le si fonga o Samoa. O ia foi o le fonga tau moli o le Henderson Cars ma le au whainga. Wenga whatalu whatu ati ma lo le ngā lurue le nei aso. Wa mai a foi whaiva o no vai atu ua ufitia ele pongisa a fio mai ele tapor kalame. Malo sei fo savea I elo nge mafo I eto elo whapeona whafo ina le tapor kalame masani fo I aso uma. Ia o whafsaile lo whamalanga leo le tua le walam lama whai o ia ngaruenga le aso I olo wa aia pele do na ngā lo whamalanga le. Ia o amele nai tua taso ofisa ia le manu ia taso ofisa nei. Ia pule lofo le li whaftai wa fsiligia. Lo manuia ia le tātou au whaingaluenga e me se whare pūlenga ia ma le tāpora kalame o ngā Gagaifo Faiva nei asfareile ia nā le aso le tūlanga sa iei ia tangata sa ngā i atu mautou whaasoa fo I se whasoasoani mō tāwale mō tātou ainga. Ia whafsaila whasavea ma le whasili ia o le pisi masani lava le Henderson Cars ia so lava ia le malu lava la sulu o lo whapeona ngā I mai I le taso ofisa I apalai mo taavale. Io nisa taso a inga le na nga I mai lalo I tauranga. Tauranga ia le no mai e whaiala so sign up. Ia la wato e sumuli atu lalo le no lo whapeona o mawai. Io la so tai au. Ia le whapeona malanga me taso a inga lalo I Wellington ma Christchurch. Ia e o mai whee pitiara so taavale. Ia o le tūlanga I nao lo I le taso whataavale. Wa le misi lava ia taso a inga fo ia malanga mau me lalo ia e piki ala so sa vale weekend uma lava ia pe o tūlanga nao lo ia le taso falsa vale nei ia o lo pisi lava ina ia a fituna I taimi fo ia mo na ia taso a inga le no fo mamao me lalo ia malunga nei o kilani ia pe o taso lunga nei o kilani ia o le e whaamuli lava ia sign up ia pe o le tu lava le whaamua nei se toa inga ia malanga mau me lalo ia o taso sa avale tolu le whapeona whaalu lava le promotion I le teminei o le piki apu Mahindra ma le Kiwi Edition ma le Scorpio ia ma le XUV ia o mata avale na le whapeona alu lava le teminei ia so tele lava a inga o lo whapeona whaatau sa avale ia o nei ao ngai a ina ia ma whanau foi ia ma a inga so tele o ta avale fai se tele so e fitinu fo
Ia o ta'awalera ia le whapena whaalu lava promotion seminars taimi o i luma ia o na whaamusa loa leo le o taso promotion i e tolu. Ia o taso cashback ma taso referral. Ia o le e maua taso cashback ma referral. I ta'awale uma lava o lo whapena apalai e le customer. Ia e amasa me le awhita langa i lunga ia taso cashback. Ia o taso benefiti o taso tangasa i benefiti. Ia e au lava o na i le tangasa full time. Ia tangasa ina e sau e sapolo application. Ia o tūlanga o le peimeni. Ia e tongi lava i oe lea e te benefiti. Ia o le tangasa le full time. Ia na tangasa fo e sau e back up e sau e sapolo application. Ia o le tūlanga o le back credit. Ia po le leanga le ingoa. Ia o ai lava o lo whapeo o iei le situation le o le leanga le ingoa. Ia o sisu mai i le maso officer o lo talia le Henderson Cars ia le back credit. Ia e whaatala no le ulom ta upo. Ia o lo iei le maso finance al maso company ta avale. Ia e sisu ane le malo la sinu. Ia o e o lo leanga ingoa. Ia awa te no fuai ia whiunga leanga lu suafa ia su mai ia pite wala au mai fo ia au. Ia na sau le e whasa sala noa. Ia pole ale tūlanga o lo ia ile leanga o lo ingoa. Ia ona au vasu fo ile o se soani mo oi. Ia e su e sau ta avali. Ia o te loa o pauna o vaenga sa ua. E au lava oina whailoa su le malo la sinu sa vea ele ele ianga i mai isa so ofisa nei. Ia, ba lo whaftai, ta ua tele le whailo pea i le tātou tunu, whailo fo i lea so tau, lea le teime talai mato e tāpunia, ia le au ranga. Ia o lea so tau, lea so nai, ia e tala sa so temi masani, i le iwa tau, ia e sapuni la sa so tau le tulai lima. O aso le vai ase sapuni le ono, iwa le tau le ono la fiafi, ia au tau la so nai, ia e iwa e sapuni le tulai lima. Ia whapena whamilasi sa, ia e o momole losu, ia o mai fo ilea e te tala tato ofisa le tula se fulu, ia e loka le tula e whala fiafi. Ia e mana sua, o lo ia i lava le, ia na ia tato ofisa ia e whengaluenga, mai le tula e uno la fiafi, se ia pa ia su tasik po. So se sai mi ala la le po e te avanoa ia e mwhai lavona e apalai ma le semilea e talia tu lava le telefoni ma reply a tu lungo le tato Facebook ia pe fia mana umi suso ani ia po te mwhoi na ftoa mo e lava no e te apalai mai ai. Malo, vaftai, ia. Whailo le tā tuatusi a me se fo ia le tā telefoni. Ia o aio fia mau se soani, ia e fia apalai sta vale, ia wala au mai o ati, le numera o vale se lau, fiti tasasi. Ia pole se su sao mai foi i le maso ofisa nei, o le tasi iwa wha, Kevin Tishrivi i papa soitoi. Ia po lunga fo le maso Facebook, ia o le Henderson Cars, ia se i meri mai i pesen mai fo i ia details e mana o mia mole tā apalai, ia whasai lava savea mo le wanoa, whilo a tai au sa po kalame māsani. Mahalo, whaafte tele lava mo le tā taluanga nei vai aso, ia tā walunga le aso a tai au, tā whelua iai, maruia ngā luenga o toil nei o fiafi, ai whaasui fua ia. Whaasui fua savea, lo whaasu, ia, lo whaatu whaaftai. Ia le nā, tabai tai o ati mo le tātou whalata, wale Henderson Cars e te maua, i launa tuatusi o se lau Iwa Farm. Cavendish Drive i Papatotoi manu kau nei. Ia, whapena fwoi ma latu telefoni e leise tongi o walu se lau, fitu tasi. Ia, aere ngata i lea. E tāua i le sfulma le tasi, i le poa nā neolo o matala pēl latu Facebook page, o le Henderson Cars. Ia toi te tala fwoi i le asua tai au i le tā o le iwa i le afiafi. Pese le wha mai ai mata walungatu le talandoanga fo i male tamaita ia ati ia male au nanga male tautua ale Henderson Cars. Ta
le ua te luas fulma le tolu minute o na tale o le itulai. Lima o e ono i le tautua wha wau mo oe. Le siu fongo Samoa, le radio Samoa, lima i vatolu a moi au kilani mali a taua savea. Le urua i ali i le neifo i asfareile wa tāwalunga i ai i a ngā ruenga. Ma le nganga whaftai le tātou taisiri le langi i lana puipuinga i a te utau. E le ngā te le whita loloa i mai le vāo maota malawa ngā i le whalewhai ngā ruenga a o le toi fo i fo. Ina ua mai a tiu te mawhaiva o le aso watu le wha malo ma le whaftai i loutou lava papale ma le ono sai ia o ngā ruenga o loo whai e tausia i o tātou ainga oinis. Oinis e sau whapea ia vai vai le lua se lau kāla le whaiskou whakauma whakumo le pantry ngā lea ka miki. Le hai, o i tātou o i tātou lava, ia tātou te whātinoina, ia ngā ruenga, le ngatala mō tātou aingai nei. Ia ai whapena fo i o le whātino ai, ia le ngā ruenga ma le tautua ai tau malele, i o tātou aingai Samoa, ma le Kalesia, ma lau montanga i le nuu, ma le tino le mau whaalave lave, sau mai luma, sau mai tua, sau mai autafa, sau mai lunga, ia e whapena, ia le soifuanga nei. Ora o mai leo o la utalandoa ma la ufasoa foi i le leia fiafi i le Gagaifo Faiva le atunu. O le faasolo aso, o le faasolongo aso lea ua tātou iai nei. Aso luas fulma le tolu, ua toe wha lava aso. Tātou taunu, toe tolu aso, tātou taunu u le aso luas fulma le ono. Toi wha aso luas fulma le fitu. Lofulu ono o le masina le nei, vasong fu o le vas fau, o le atatou whalongolongo ai, i le whaatulanga ina, ma le whafonga ina o le mata upu o le vaenga e to ono. Police versus Samuelu. Police versus Sivai, le to olua o Samuelu. Police versus Lise Marie Schmidt. Police versus Sua Faimata Fasaval. Police versus Leo Fataumalama Awava Lavea. Police versus Le Sunga Lauli Alemalia Toa Polotaivao Misa Fossi Schmidt. Ono tangata o lo molia il mata upuetasi e winga. I mea umana tutupu i le hit and run ia pa o le mariufasi ai ina ua lave le tāwale e sola le tangata i le li talavou ia Sam o i le li talavou ia tu au. A tātou mawhauwhau ia i le umitele o na whaatalitali le atunuu i le neimata upu lea o le atau nuu si ui, ua na o le amatanga lea. Lima bai aso, lea o le a whaatino ai, le suasu enga atoa le nei. E lea na o i la tau la nei e to ono. Lea e a fie le suasu enga le nei. E iei matangata o le ata toso mai. E leo, e whaia la tau whaamtalanga. E iei matangata, e le i mawhauwhauina, mai le i tauta ua fo i o lātou ingoa. O le a fia le susu engale nei, mai o le a tūtū lai. Mai o taltonu e fo i le vasenga o lo ia, mo le tua la uli ma le vaenga lea. E ala ngā tatau ai i o na whaia fo i mania lātou susu, enga mania lātou samania, ia po le upo le sapapina, ia po le lātou tālo sanga foi. E whaungai nai nisi o lātou mori mau. Ia. Wau le tau te whaalongo atu nei. Whe mai tui titi fitu se fulu, le valu se fulu. Ia mori mau o leo leo. Lea la tātou vava ai nei la, ia po ai tangata nei. A o le le lātou sootanga. I le mata upu. O le maliu wai, o le sunga i atu au.
Whamata e o atu le lima vai aso le nā ua mai a uma mori maune. Tātou te le iloa. Pe wha wau, pe a fo I wha umi le taimi, an extension to the court case and the investigation and the calling of witness to the stand. Tātou tilo mamata mata iai. Lesi vaenga tābu leo. La tātou whalongolongo la e le tūlanga o le tūla I mai o le tamaitai. O lise I lona fo I mōrianga. La le so tanga o le mata upu lea atu au. Anga I le mata upu lea a lise ma leo leo. Awa o le mea le fina o tuai nei. O ai la le moli maua leo leo. Wa lea ele o iai se tangi e fio me, mai ele o mana o foi le fionga le tumaita I pale mia, e fai ma whaulu sana tangi. Aole si fisiri e tulai mai. A wha tulai mai la le mata upu alise e winga I le tumaita I pale mia. E ono wala au fo ia na lo ia. Le tamaitai pale mia e tu lai e fai matali ini fesili. A lei tu o lo o te te e morianga o le tamaitai o lise. O le mea le nai ona tupu. Aisea. Leanga o le fōringa mai o le a fai e leo leo le morianga whaasanga ia lise, on behalf o le tamaitai pāremia. A lele mana o le tamaitai pāremia, e whaahulu sanatangi. A o lea fo'i ua wala au soo, le whaamasinonga ua whaatolu, ona tolo, ona o le le tāpena o leo leo malato morimau. O la sisi me ono tula I mai. E ese mai le whaamasinonga o Sambuelu, ma le tula I o lise, I le aso tolu o iuni. E uina whapea mai. Ia le tamaitai I whaamasino. Wa o le watu le amanoa muli muli. E o mai e leo, e a mai a lato mori mau. Ma tā pena le lei mai a lato mori mau. Wa o le mea leo tilofia, ua fete e nai leo ma lato mori mau. Whamata e ono tūlai mai se mea e tongi e whafo. E le whaamsinonga le morianga whaasanga I alise. A o le a lale ngā yo I ngā lise o le a whaatino, a wā o te ilo le peo no whai atu, e le valea. E le vai le mawhau lise. Sa oa o ina le le universite. O se tamai tai e alo ia, lona to mai le tustala, ma le whaasa launga. A wā e ono mimilo mai, ia lo tu lai mono tamai tai. Ma whaise la tautangi, a civil litigation and for compensation mo le whaamatanga ino lona ingoa. Manitua inga ini molianga e le whaavaia. O le alatua inga tupele titilo ia. Awa o le mele na e ono o iai, these are some of the scenarios that could happen. And then a mumusu ia leo e whaawau le matau pulea. O lona winga. Ua tatala loa la ma le avanoa. E whai aisu e su enga e winga I le tusi alise. Maana fo I moni mau. Maana fo I evidence, physical evidence o lo o watau fiofi nei. Na pau ale mea e sasi e lise.
Sa le te tau o na ave se tusi I le ao le malo. Manatu li se I lau tau mawhau atu I aipe a whaawasenga I sona langona. It's a cry out for help. And she went to the top person. Manatu ai o le whaatumutumunga leo le malo Samoa. E te tau o na iesila. Fia ai leo se mele tau o na iloa e leo le malo. Pe whai fo I se whautanga a leo le malo. Malana whaatua whalainga. Ta upu I o ta upu patino le tu la fono. Patino I le loia siri whapea fo I male komisina le minsta male matanga alwenga o leo leo. E ala no whai atu whapena. Ona ole mele la atu lai mai nei. E le mawhai ona toe ufi ina wha manu ngase se mata upu. All hell break loose. Wa matua tatala le pa anufe. Ma tatala ai. Ma le whai toto o se oli e o mai I whafo mea ia. Tātou mātai tū. A wai te tau o na iai se tau nu unga. O le tusi alise. Na pawale nā o lau whai tio o stangatu stala ma stangata ana avesa o whautuanga ia alise. E leise mea o le a lāwela vea ma a fie fua. Le sila ma le whai tau. A le fionga I le au mamalu o le malo I le mata upu. But ese o tātou manatu, ma le manatu o lise. E mawhai ona a apa mai a ao le fionga I le au malu le malo. E whai se whātonunga, ina ia whaia se suenga whāpito o le mata upule nei, langa o lea a fi ai. Le fionga I le tamaita I pāle mia ma le sa whāpito. I se wheso o ta inga, e ona tu lai mai ai, ni tua inga po oni morianga, po oni masalusalonga, po ole laumanuia, po o iai ni tu la fono na soli. A le ale so tanga o tangata ia o lo o a fia le melea. Lo mai leo la utele noe le mata upu lea. Ma stasi leo mata upu fa le tu la fono e tau o le habeas corpus po le habeas corpus. O le tula fondo le na fatu lai mai le waitemi o le Palestine o Abraham Lincoln I le afe valu se lau onus fulma le tolu. E le o le teimi o Abraham Lincoln pate e sau le tula fondo lea. Wa amata mai le vaitau le na. O le vaitau o le teimi o whaapolonga ia tangata uli, ia matangata fo I sa soli tu la fono, ai umi e le whaia I ni whai unga. O umi tele la, mautau sanga, ia le tu la fono lea, habeas corpus, o habeas corpus. O le tu la fono lea, e fina wina ai, wha le tu la fono. Le tau fia, ma le whale pui ia pea, po le tau fia. Detention, an unlawful detention. O se tangata ma whaapango tā. Mo se teimi umi, ai le I whaia lava sona whaamsinonga. Le whana umai I le upu lea. Justice delayed is justice denied. O ma whawhaula ia lea I le tulanga mele I Samoa. I le levo na tau fia. Ai le I whaia lava I ai se suenga. O tuai ngā tula whono ia ma whaiona whao ngā I whi nau ngā lo ia. E tusai ma le tau fia fia pea. Lan mea len tau fia. E le ma whaiona toi sola Samuelu sisi mea. E le ma whai foi. O na whaia Samuelu se ngā o inga e la matia ai le saunga le mū
o se tangata po oni tangata. Ai se abo le mafau ai nisi whaale tu la fono la tu te fina wina le mata upule. Habeas corpus from 1863, during the time of Abraham Lincoln. The unlawful detaining or detention or imprisonment of someone who hasn't been through a trial in a court of law. Po le lava o finaunga. Po le tau ia o se mafau o stangata. Po se loia. E mwhai ai ona whaongaina lea vaenga le tulafono. Finauina ai le saolatonga. Male a ia ta tau. Astangata ua umitele. Ona tau fia. Ai le whaia se whamsinonga. Ma le talutonunga le nana whanau mai ai. O se whamsinonga e umi ona toso ma tolo pea. Ua atangia mai ai ina. Le tau fia. Ia po le whaia fo i o le whamsinonga ami o tonu e tauna iai. O le asanga fua foi ma le asolua al vaso lea. Usu fono le parmene. Ai o le asanga fua le whamsinonga lea. O le a leo tele ai pe a wha solo i a monimau. O le a leo tele ai le ami o tonu. The truth will be louder than silence. O le a leo tele ai le ami o tonu o le atua. Nai loo le fifi malie, ma ufi wha manungase, ma ta upu e so o tanga i le soli tu lafun. Nau tau tala i le aso le nafi winga le ma ta upu lea o le fi le mu. O le mapuni o le ngutu tu loud wha fonga le atunu. O le wha leo wina, o le mea o loo maal malama mai loe le tangata, e iai lo na a fianga. Ai fo I malona soltanga. E lua puno talanoa iai, anafi. Silence and the conflict of interest. Fete ena inga o mafaufaunga ona o soltanga. Nela tātou bō iai. O le filosofia le wha le tula fone winga na mata upulea. The truth is louder than silence. Tātou whawa ai nei case lea tu lai mai tono Samoa. Cases o malawa ia. The quietness and the silence of not saying the truth of what was supposed to be said, but was never expressed to uncover the truth and nothing but the truth. Whamai ole, fifi le mu o tangata. Ma mapuni le fofonga tu lou le whaafonga le atunu. The quietness and the silence. A ua le whaaleo I nai le ami o tonu ma le mea moni o lo o iloe le tangata. Ma ia mala malama iai. Ua le whaaleo ina. Ina ia whaalawi loa ai. Le ami o tonu ma le mea moni na tupu. Ai sea? The fear of prosecution. Fefe ma pala ai le whaasalanga. O le tula fono ma le whaamsinonga wha le lalo langi. Ale mea lena. Ai ngalo ia il tangata. Le pala ai ma le fefe I le tula fono wha vaia le atua. Na mafua ai o na tusi tula fono wha le malo I le lalo langi nei. Aisea, ua mua ona popoe, ma popole I le vainga wha le tangata. Au I tangata I o meo tangata Kerisiano, tangata Samoa, e wha vai le atua Samoa.
Silence will soon be over. O le nonofo ai o tangata wa le mea le la whaine o le tautu ai. E mai pai a le mea tā ua le mea lea. This is the time frame, the timeline, the reconstruction of the events. Le fo ua umono o matua ai le mata upuna na. E ei mea sapina. E ei mea o le a warrant ina ia mawhai o na whaatanga mai e le whaapsino. A whai o le mamao lea ma le lautele ma le loloto le a o iai le whaamsinonga ma le suesuenga lea. O lono winga. E tatau o le iai so na taunu unga ma whaatanga ai e le whaamsino. Le au maia o whaamaumaunga ai maise o telefoni. So, I'm glad, finally. Wale mwhaina te ila e lisi tū. Le whaatonunga, a court order from the judge. Let's get them data phones, these phone records and datas, bring them down. If it's going to reveal the truth, then let's do it. Yun. Na ope se tuai nei mea mai lava le amatanga. Se le umia e maua, mo le telefoni. A o totolu fo o telefoni ia. O le a au mai ei locations sa a nga i ei le telefoni. Tu sa pe te nofo e whaaleanga le telefoni. Na o records lava e tau la mai mai lunga i. Na lava e whaalonga longa mai e le sunga lauli ma o te talo atu iai. A wao le tā ua le na. Tā ua le na o isi ia mea e le i mawhauwhauwina o le a tau iai ia le vaenga o le whaamsinonga. Ai o a iai. E le mawhai o na lātou toi ufi na. Silence will be over soon. And silence will be louder and roaring like a lion. No. Mai le to yese me fulana. Sei banga na. Ko yai ni fainga fa solitu la fono ma le amioton. E le te tau ona toi lo te ba fai ai tua. Se mata upu o le tu la fono i lo ai. Wa soli le tu la fono. Ini ala whaatua. Ni whainga ini ala whaalatua. It will be described as this corruption. Yun. Sa autoe tilo tilo le mata upu ala bi sa le mua. Ma o lea la wa nga ia tuai ia le pulenga mamalu ali ma fai pule. E toi faila le lātou tārusanga. Tārusanga le ta o Judicial Review. Whaamsinonga uma mai unga whaamsinonga sa whaia mai ina ua lotea. The original. Le mata aupula ne i lea Faiva se lau 5 le tasi. Ona toi lotea fo ila ia lea i lea Faiva se lau 1 le tasi. Ma le whai unga o le afe iwa se lau 1 le tolu. Le visa le more files appeal for a judicial review at the Supreme Court after the Lands Entitled Court ruled on Friday for the 47 families to vacate the premises and land that they reside on. Wa ta umai le whamsinonga. O whanua umanao lo no foi ainga toi fast food fitu. Tolu masina a matamai le aso sfulma le ono o le masina lea le aso whaleile lea na se imawatu nei o apelila. O me se yo o le aso sfulma le ono o kuso. E tau na tolu masina o tu ua ele ia ua whaasino le afio anga o whenga. Peitai. O le Judicial Review lea
tu se au ili atoa mai ai. Le au wala na whaatino ai le whaamsinonga. O amata upu sa lo tea, ma le au wala na whai ai le suenga. Se ia o ina tau ilo na taunu unga, na iai le 5 tasi, o le 1 tasi, ma le 5 ma le 1 ma le 3. Amata pele tausanga se lau 5 ma le 2. Ai e vava ai atu le mata upu lea. O lo of te nai i le fuatanga o le whanua. E tā ua e le visa le moa. E le sa sao le tosi ina ma le fuatanga o le tuaoi. E pio le tuaoi. Le laina o le tuaoi. Mai e iai fo i lo lātou taltonunga. E iai le pine na eli matu uai ina. Sa le i iai mua le pine lea. Ai ole me siri na o whaafta iai le whaamsinonga nei. A le fio anga o whenga masala i moa tu lou tau langi. O a fio anga nei ma le i tu mano. Ole meu te whaafta iai. Ole toe mau o lea manoa. Lea leo na vivesi le mau tafono ma le panemene. Ma tau mawhai ave le fonga fitalai i le whaamsinonga. I le whaonga ina whaasoli tu la fono o lana palota. O le palota le nā le fonga fitalai whatasi e mo le sunga a maulolo tā vita a mosa. Na mau ai le lua vai tolu. Lea na whaase e se ai. Ma lata mai lea au i le mea na hato ma lia i ai. Pili fo i e tolu ma le teu te ungo le whawae. Ua le to e whao ngaina. Awa ana whao ngā pili na. Ele ai se awa noa e to e tu ua e le wha msinonga whanua maswafa. Ya le visa le moa na tangata. Wa kaput. Finished. Awa fo i o tu la fono nā tu le epa. Malhero pipi. Lena ta tope. Fa nati ao le faya. Ma pasia ao le faya le faya paloto le. Luas fulu maltasi. Se manu e afua i a sale moa. E le to iai so lato wawa noa. E o mai le fa vau a mene. E le mawhai na toi fina wina na ta upula. A wafoi. O le a lua ai whaamsinonga. E whaia lava e le whaamsinonga whanua mswafa i le ulua i suenga ma le iloilonga. Tā walunga i le apili o le isi ulu lea o le whaamsinonga whanua mswafa e tō ma oti e le to e a yama i ai le whaamsinonga maulunga the Supreme Court and the Court of Appeal. Whawhetai i le atua. Lala le mele ua whai nei. I le toi whaafo i mai o le whaavai tu mai. Le sa tapoleni u mai mea ia. Na tu matila ai le whaamsinonga o sori ngā tu la fono ma le fionga le whaamsinsili. O ia le nae pule whaamalumalu i whaamsinonga uma Samoa e iai ma le whaamsinonga whanua maswafa. Dea la utoi au mai nei. A o le laki foi. O le whaatino. O le palota le nā. E maua i le lua vai tolu. E teu wai le whaavai. Ia ai whaata whea loa. Ia wau o le tai. Ia isi tu la fono na e tolu. Po isi pili na e tolu. O whanua maswafa. Ia. Tala whiwhia le rai on mo le visa le moa. Talusia ia lava lau tu tāpenanga wā ua moua le avanoa. E toe whaanga ina i lau tō wai a tatau. Se manu e le moua pe ana le te wina le whaavai o le atunu. Matati ia i pili na e tolu. Wale me leo o iai. Kole whemisa. Le asi i le taua.
Whetau wai nuu mawhio anga mai tū malo. Ia aole te talo. Awane i aise toto masa. Tātou wōle wha msinonga ole nā ua te tala le awanoa. Matia i ai isi wha msinonga, ma isi pili ia na tuwe e tau ile tunu. Ai ia ile ngango le tua i pulenga malua li imwhai pule. A whiu anga i e lua la tu te soa ile pule. Ma whetutu na i ai muni au. Awa, e alu i unga o whamsinonga. E toi pisa fo. E toi vevesi fo. Awa e le whaingo fie ia le visa le moa. Le fia se lau o tausanga o se e manonofo i malato wau mawai i ele ia. Whāna nau ma pā uoi pute o ta maiti. Ai maise o mātua ma hau ngā tūpulanga wa tuana iatu. Walango mau ai le tō tele o nai o tātou ta māma tina mātua o whai ilangi le tuli ngāsia. Te mea i nā leanga ma le mātanga. Ma le loto nuti mo moia pe a whai e toi liu tō whanga, ma wha lave. I pona iwi, wa liu wefu o nai o tātou ta māma tina mātua, o loa na tātou tia i. Ma tā o to ai malango mau ai. O le ato e langa i lunga tu ngā mau, e mai ai le pepe se yo o le tangata o se lau tausanga le matua. O whea a liu tō whanga iai. O tu ai ngā mea i e te tau na tilo iai. O no o mai leo la utala ele mata upu male vaenga e mawhai ai. Ona fo ia le mea lea nai lo o le whamsinonga. O le tū ma le anga i whanua ma le awa whata ma lo tātou vāta puia. Wana o le lua ma taitusi. O le vi ma le a o le vā le lei. O le vāta ngata ma le vā nonofo. E whaso tai ai pūlenga ma malu ia. Kapela al mātou whamsinonga. Na whai atu le whamsino i le si vāenga le mātou no. Wa uma. Wa ti en le hata. O man mālo tanga lo matua malana whāna. Muri talo la vea. Ai a pe au tō e whaile tō ina manu o maua lona malos. Tu langa alo ia ma malu tātou te whiutanga i ai ma whape atu. Tanga lo matua la vea. Ua tupu le nu, ua ola le nu. Ua e manu malo ma lau whanau. I le fia se lau afe o eka. Ma o ngā ele ma whanua. Ea pe a tawhalo whina ngalo ma matala i a senga. Te lima se furu eka le nale. Te ngā lulue atu i aile nu. Ua onge whanua. Ai ia tausi ailo tātou vālelei. Ma whai ai se tātou mālienga. Ma whai ai se tātou tusi ngā lima. Ma saini ngā lima. Le mea le na. Ia lea la walu lolo to ina. Wa whai ilangi le whōlaunga. Au o ta oto mai lima o muri talo lei a taua sa vea. Matanga loa matua le urua i ali i lei a taua Celestine. Ta oto mai i a ao le fionga le alori. Ia paito ma le ifi lei a taua so alo. Ta oto mai i lima o le sunga le lei a taua namu lau ulu fonga mua o le vaibonga hawa i le vea. Fia tausanga o whai mea le anga tangata nei lo mātou tamā. I le talia ina i o mātou lokto.
Nea la ua whailangi le wholonga tama. Ua uma le tau ana ia tau. Nea ua ta oto mai. Ia i mātou. Nea la la whaafsanga i. Ma whea ngai matangata nei. Lea lava fōi la e whai atu weila utala il sa ilingo le purenu. O ele o solau. O ele o tangalo matua mo muritalo. Ele eise mea e alai o na whetu nai. Ma whe la fōa i le tofi o le purenu o solaua. Ma le tofi purenu o manunu. O manunu e whaasiro i ngā tai lufi lufi ma le i tu malo le anoa maa mua mua. O sola ua, o le nuu mawae ele o se tua maota o sa lua fata ma le anoa maa. A o le nuu ma ele e whaasino i ngā tai. Ele lola pānota a le anoa maa lua. Sa lua fata ma whaasolo mai ina. Me lale nā lea o te whaatuai nei. I le malama i le tula whanua whanua, ai mwese fwe o le whetuna inga. O mata upu whapene ia a whiai, ia pule nuu, masui o te maitai. Te se mea. Pai la tau pule nuu, ma la tau manunu, le tau te whawhanga mai vai atu ia, tapu nuu ma. Ma sunga lufi lufi. Nea whamaun tai ma le. Ma le malu ia te oi lufi lufi. Langa te tau na whaasao ia mata aupu ia. Ioe. Ia. O le fisosoni atu le na. E tu sai ma le mata aupu whaftai lava ua toe maua le avanoa. E toe fina wina e fo i le mata aupu. A o leo o avatua le tali sao lava le mea tau le whai. Anga i pe le whaamistonga leo, mo le avanoa, whao ngā ino le ia tau, whina winai, me tau le Judicial Review, pēna whaafeo na tau nuu, le su enga, na whaie le awhiu se lau lima sifuma le lua, whaapena fōi, i le awhiu se lau onu sifuma le tasi o i le ono tolu. O lea au wala na whai. Na whaape i, it is the full process of how it ended up on this outcome. Ta uole na. A le ua utoi manatua i lola ia lea. Ma le mata upu sa o whafsanga i ai ma le fionga. I le minister o tinamu ta mai tai. Ma anga whaso tai. Ma le polo keti o le tasi le miliona. Talanga, o le ftalenga ia honorable langa aia. Ma ti ai tu au tu funga. Ta ua i o le nā wheloi. E mai le fionga le minsta. Fionga pe sta, sunga le ataua fio mai. Fio mai le mauta nei, i le ofisa. Ma avatu e ma le mata upu lea. A matua fia sa ufa i atu fo i le a fionga le minsta i angaia. O le alava le mata upu o lo tu lai mai nei. O lo vai le fongatia o utou o lo iai le kapeneta ma le fionga le tamaita i saufa pito. To sfulma tolima e se fo i mai o e le sunga lauli al mali atua ma leisi to lua sfulo iai. E le ai se me whalenga i nai lo tātou vānu nofu. O utou o uso ma utamā ma tua whawhine. E whapena fo le sunga lauli al mali atua ma leisi vaenga la o iai. Ai ai se mta upu o te fia tala noa tuai ma usuru whai mai. Ina ia wha marino ma wha malama lama. Mo lo ui tu malo. Mo utangata. O whanua mo ele ma mea toa tino. O te sulu mai. Nanga o leo o iai le tofi ministai. Ai a wha fonga fo i lea tunu. Oi a le fia minsta ma uu le tofi. Minsta i le tala whaasolo pito lona o langa. Ini mea matautia na tutupu mai. Awa, it will go down in history.
Le mea lea na tūlai mai nei a Samoa, malana whai ngā mālo le whātuatua i le tū Samoa o tasi. Ma le wala au te tō tasi mai o Minsta, po sui whai pule, i le tū o fia me malana whātalanoanga mai la tau nei, ma o fwoi nā tu i le tofi Minsta, o ai a le fia Minsta. Isi taimi puu o tau nuu mai ai i to tolu ala pāle mene. Se e mai i le Minsta lango i le avea male Minsta au tū. Pe tasi la le aso e Minsta ai, pe tasi le aso e sui Minsta ai. O le alo lomi ma vane i le maa o le tusi o le tala whaasolo pito Samoa. Ma le nā ainga, ma le nā tangata, ma lana whanau, ma lona ainga, ma lona nuu. Ma isi au ngā tūpulanga e muri mai se i tau i amuri. So o te malama i le mafuanga nā lai ona whaia whatalanoanga nā whapena, ma whapele o tātou, it was bribery. Wa e wha o ngā ina ni awala e te tai mana nau mai le loto o tangata, mai le ofo i nā atu o ni tau i mani wha amnianga. Sau i la ui tū. A whai e te sau e te langolango ina ma tū maulo langolango ina i a te au. O au i le tofi pālemia. O te avatu i a te oe le tofi Minsta. Po le tofi Minsta langolango. O te wha mau tuina le si tanga o lau tutongi mau aloni. Ma isi wha amanianga. O te tuina atu i a te oe le ta avale e fou. O tiute mau matafa yoia. Oi la a le manau. E avatu i a te oe le telefoni. Le iPhone fou lava. E li maa feta la telefoni. We can just imagine the negotiations and what went down between the Prime Minister and all these members of cabinet of the Fast Party. Ele sisi na te tēna. Ele I mauti no foi, pe ole a whaau au pea, o na mausali se whainga malo e na ole to osfulma le lima e ta ita ia, le minority le toa tele o isi sui, o isi pati e pei ona ia ile lua se fulu. Ile vaenga la ulima le sfulma le malu ia tu lepa. A o whawhongwhonga mai ia, mai eva mai ia le fionga le saole ia tuala ta wā tau pa utino, ia ma le vaenga. O uso fo ima, e masani o lo ta whawhau ma eva ina i le mauta, i le malai fungone, I Otara, atano fatu. A pena foi le faletu ia peka, ia ma le nofo alo ma la ingali, ia ma le tātou tina matua ia me tita. Ia fa pena foi le ftelenga ia langa aia tau pa u fetu lele ma le faletua. Ia Juliana, ma uto uma o lo whawhonga mai. Atalo fatu le atou sa vea I la utou maftanga, I le neia fiafi. Ia fa pena foi ona. Whafta atu, le lango mai le tātou porkalame. Ia malo unei fo I tangata ai maise, o le whao ngai no le mautalo, suru whai atu iai ia le tōtele o le atunu. A wā le tātou vai o le ola, ma le tātou vai a voka. Mo le soifua ma loloina, o le tuatusi le nā, sfulma le tolu Lappington Road I Otara. Pēla tala tei fo I viva tau ia, me lange piki sau whangola, whanua le vai o le ola. Tatalo whatu ia sua, pua tu ua, Palaisa Paterika. Ia, whapea fo iso whatasi, ia ma Maureen tu whene, alo mai mo mai I West Valley, Utah, Salt Lake City, I le malo tele o Amerika. Whamai, toi titi lava awhale spulma le tasi I le pō, ia I mātou I nei.
O sange siosi, talofa malo le soifu manbia, o to uma fam. Press the like button, tufal tato por kalame, tusi lalo. Ia, ma wha mau mai lalo, lo fina ngalo, ma mea olo e mawhau iai. Herbie tuala tā malilangi, watching you from Compton, California. Ia lofa atu fo I lauso ia. John Maysake from Compton in Los Angeles, I California. Cecilia Fatali ala e lua, talo falava malo so I fumanuia, vai matangi, fele te mata mai ei vai. Amelia Famoana talo falava, malo le on sai, va pia fo I te maitai o Fortino. Tauli Josefa, Erolini Josefa, o le uso ia vai singano Josefa, ia me se fo le tatou ta mamatua. Ia masoe tauli Josefa. Ia male sunga ia tui mawalunga Josefa talo falava malole so I fumanuia whaftaile mafutamai William Brown o maele tui maseve Papelu watching you Seville from Brisbane, Australia. We never miss oile si vaenga lea o le sunga se manu talo fa se manu Lino Ahoni alo haftaile mafuta mai ia o tavita sui fatau talo fa uso alo le sui fumuria fa muelo muria oe ia male ainga ile nei fo ia fiafi fatalo fatu le sunga le toina ile sunga ia fui ava tuyoti ia male faltua tele lopo wa Pawa e mai le tātou Faiva. Le tangata fi ai avala au mai ale atou sa vea. O lua tasi lua iwa whawhitu iwa lua fitu. Ia, ona o whaasino tuaila e leo le mea ki ara e whailau. Mo ilau ia. Amelia, talofa Amelia. Oi lesi lea. Oi sole. Tuli, Taliulu, Talofalava, watching you, o Margarita Tafea. Ia, whapefoi, ia Lino Ahoni, ia ma Taimanino Paulo. Philip Villi, ia whapefoi Ropeta Pele Masina. Tu faltato por club to te le lave la to lo fia mo ia se ava no ai fa longo mai fo ima mana malama ima ta upolo fai la sona na le no fa I lo le fongatia le tulanga o le momoli mai o sui e to lua mai fa sale anga e lima fa sale anga numero lima o le fionga ia vui ia malesi fo I sui o I lato umanei sa avea mamalu o le malo ma ngalu o le matanga luenga a leo le tele o tausanga malu te mumual nei walo ato lo vui masina mua tole a foa seina fulaba ia ma wanofo I lo I Samoa ma tau mawhai na ia tausi le tulafono ma ia ngava le tulafono le ato aso e nofo I Samoa le lua tausanga Manga ba ai fo I mwhaio na tamo e o se sui tau vaa. Lea la o to lua ai sui. Ua mamoli ane. Ia le vata matatu lea sura na fi. Oka le matau. Tia le whaato mulia o pasi uma. Malanga mai sa vai. A ngai mai I upolo. E mamoli le fionga le tamasa tuala. Ai to lua la o tele umawanga le ingo leisi sui. Masalo po leisi fo I vui. Po se si fo I vui. Po se tuala. A lela walua I nei I sui mo le whaatuatua I le tua sa mo watasi I tutonu o whaasale anga lima leolo tula I mai ai ia le fionga a pesta vai fou te vanga I le tofi ai I lalo le fua le HRPP sa utala no atu le sunga lauli na outa uatu I ai fo I mea nei langa o whaafita auli nei o no tula I mai Leana fiai ia le HRPP I le taito a wha, taito o lima, taito ono sui e tā momoe.
Ile I tu malo e tasi. La le mena o iai. Na makua I pā kalu wale mena o iai. O le tō tele o nā sui. Ai tō tasi le sui le whātuatua I le tū Samoa tasi. Lea. Na sao mai ai le bālea. Ina uspiliki atoa le panota. O tua inga whawhita auri la I e ono tūlai mai sa o tala noa atuai. Ile te whono ma le vaianga o le whaafale tui. Tā pena iai. Ia fili tupe toa ma fili tānganga. Ia tasi le sui. O le whaatuatua I le atua Samoa. E tasi. Le sui. E ave iai le langolango ma le whaatuatuanga. I te tonu o sei tu malo. E lua lope tolu. Ia ona o tātou tilo lola ia le spiliti o le panota. Ma le manui ai. Ave le tangata e tō tas. E iai le tali tonunga. E manu malo masao mai. We don't want to repeat the same mistake that HRPP did in 2016 or 2020, 21. Too many candidates. Ia mai tauina ai foi ma tilofia. E atangi ai le nau I le tofia e le nau. I le pāti malona nau ta inga. Ia malo I le whainga palota. Ia se I wanganala ua ave ia suine I e tāma moe e lua. O le sui autu, the real candidate and the independent candidate. Ia po le sui o le sui tūtotas. E mo I aleta mo I lau le fua ale. Vaenga whai o le whātutua le tū Samoa tas. Ia, ta ilo ia ai o lau whautuanga le nāma lau fo I tua lalo. Ena ia tātou fifi mali e le filifilinga ma le. Ai mese o le fili tupetoa ma le manoa. The best candidate that we can put forward. We don't want to create a problem by splitting the votes. O leso, le foi no whailo mai ai. Ele te mai tailo ia ale sunga lauri al mali etoa. Precious Chang. O ato I fafo e leo, le tangi ale sunga lauri al mali etoa ma le faletua ova ele. Whaasanga I le sunga atu le epa I le whaaleanga ina o la auli ma va ele, ma le faletua va ele. Whaatasi ma le tā ua mai ova ele, a ua maliu ele mawhai na tali mai I le tunga mau. O le case lea na tua I ai e tuila epa, lea e mata uma I ai tangata. De la vea ai I o tu au. I le whaipule ua whailangi le whaulanga le sunga Iava ele. Ta ua I fo'i o le ua umana sau le whaletua va ele. Ma whailo I le ofisa leo. O lona to lua na maliwai. Te sau mo le whamtalanga. Atu le epola sau e nungol kilipi lea. All those clips are all available. And they are on social media. And they have been kept and recorded and filed by so many. I can also produce those clips. Io, matua iai, ia le sunga lauli al mali atoa. Patasi la male, tau fia peo male loka ina o Sam. Nei te ua whanga lauli.
E au tau si sila lai e. O le mata mata mo mai moa pe au te leilo pe o tau nuu iai kilipina. E whai iai le suasu enga male analysis and the interpretation of the statements made by Tulepa through social media. O le tilo i ata o Tulepa. O le whalongolongo le audio, o le leo. Ai whawhia na whai mai. E le lava mo le maue. Or it doesn't pass the test to charge somebody with Defamation Act. Of sila na. Oi le tangi e mawhai na watu whaila. Mawhai loa so e ngā leo ma mō lia le tangata. Pēwala au ina fōi. O le ai le whaamsinonga. E ono tu rai e le tangata le ilu mo le whaamsino. O ai la le tangi e whaila. Ma lote loa i le nā taimi. A o ai le tangi e le whaila. Ai ato I whafu. But the evidence is there. You can actually see the person talking and making the statement because it's available on YouTube channel and social media platforms. And you can hear their voices, the audio, while they are speaking at the same time. Ne mata I ta. Ja. Tātou walwai whapena. La tātou wō e tāle pese lea, whamurui atu ai ia I lātou. O lo o ngā I tupe I le whale. Ia, leo te wāmai atu o whaisi I whātimu lai. Tia leo a matan ta ulu ia nai timunga. Ia, whamui moe. O le a saunga le mūlo taunu le whale. Whapena fo ia I lātou. O lo o whaiere ngā luenga o le tautua whaalonto I whale. Ia le wingo le talana. Lātou lo ngafa matamaiti le tinifu ele I o I le aonga. Alko kele ia. Ia mese fo le tamama le tina matua. O lea ua tausi le whale. O le whaiinga o tau mafa ma le ngā sesenga. Tau mawhitanga o le fiafi o le ao. Tae ao a uli ma le fiafi. O le whainga o tā ngā mea. O le whainga o le wholunga o ipu o le whale. O mea malava. To tonu o le ano whale ma le au ta whaa whale. Luma whale ma tua whale. Talo whai. Ma lo lava I ngā ruanga le leo lo o tau whatino. Le whai whana whangaloina o tau. With your domestic chores and duties at home. Ia whamuni atu le tua. Nā ngā ruanga le leo lo o tau whatino. Whatalo whapitoa lava isia uo. Ia posi o ta mawhoi. Le sunga. Ia papa. Le malu Nansen. Ai whafonga mai lai Ellerslie. I le mauta. O le fionga a muangu tia. To whaiono. Tau tai toko to whaiono. Ia male. Whale tua. Ia le malu Madeline to whaiono. Hatalo whatule I atau savea. Ia whapea fo I lo tātou ta māmatua. Ia papa le malu Nansen. Ivas fulma le valu tau sanga le soifua. Tā uwala watu e matala noa na pō e whai mai le malu. Mai le sao noa ngā le suafa e le malu. Whawhi tei tele le atau savea. Mo le vai o le ola. O leo o te inu ai. Ona o le manosi. Ma le anga le li mai o le atua. O tau sila iai. O whaisi umi o nā. O na tau mawhale to ina. I le vai o le ola. Ale i atu sa vea molo na au ai.
Alo fatu papa le malu ia te oi le dei po, ia maua lava lo manosi, o fia lava bava ia tu loa talanoanga fo i male sunga ia tia fai lau tusi tia, ia e manino le le mafau. Le ai ma se mea ngalo. O lana tautua i ona matua, lana tautua i matua ona matua, si ona tamama, si ona tina, tausinga o lona ainga se i o i na ngalue, i meo le fale fau waa. Wa o te lole tangata fale fau waa, sa whaia le ngaluenga lea, sa whai tolu lava i nai vai tele. Na fau ai alia i e whangotale i nei. Ia sa iei le toi ina le matu a inga sa ngalue e foi. Sa ia fuafuaina, matipi, le lau papa, ia ma le fiberglass, lo le teimi le nana ua whātua introduce ma le fiberglass ina vai tele. O le toi ina palangi na malanga mai Norway, from Norway. O le toi ina la matu a inga sa ngalue na. O le leading carpenter and builder, a boat builder, o le sunga i le papali i sa ako Hosea. Fai fo i langi le whonanga na fo i tamari, o si o matu wainga. Ia, whamaloa tuli papa le malu, ia, mo le talatalanga fo i ma le ftelenga ia tia fai lau tusi tia. Mawa noa sa e maua o e talavau ma a matu wai lava o e se tasi o palangi. Nga lue whaapitoa i mea nei o afi, ma masini, ma mea whapena. Ma ave, ma e a wa o mai ai. I nisi ai, i whea, o Denmark po Norway lea na malanga i, I think it was Denmark. O wanga watu nu uaie, e tutusa lelei, Norwegian, ia areas ma region e mai ia tunu uia pi fatasi tunu uia le atu Europa. Ia manuia malolonga ma tau mafutanga ma tali ngā sua i lau. Sunga le malu, papa le malu Nansen, ia vapena fu, ia male tua fine, ia le malu Madeline to Vaiolo. Talo fatu si o tufine ia nive, la tau fo ina wala latane ina i manurua mo le tātou vai o leola, Loas Fulma le lua, Templeton Place, ina i Glendon manurua. Ia, le tātou Tasi Market i te tonu o le tauranga whatau i Mangele. Ia, whapea fo ia le tātou Grand Market i le numera tasi Triangle Road ia ina masi i le tulangi sivo sunga ia wahid to umanawa la talataivo to masani i lava le mea mawele tātou vai leola whatasi e ma le tātou vai avoka se o tintila tupo e ei se o le ave pasi po e le ave pasi o le pasi moe o le masalo lau te leilo atu po i le ave pasi o le ba moe o le afiafi nei ai ua tāua tele mo le silafia le atunu o le asolua o le masina o iuni e pa ule nā i le asongafua ma o le asongafua le nā o le a whailonga i nai ia le tātou tūto tas tātou sisi ngā fua i aukila di nei ia o le a gulu whao ma fio mai fo i Samoa pāti patia le ono sfulma le tolu tau sanga o le tātou tūto tas i le maota o Samoa i Mangele. O le tau le tu la iwa i le tai au, tau nuu malo ma poto fo i Samoa. Ia ona tātou se e lea i le tātou whaingalotu. Mai ala tātou whaingalotu, sisi ina tātou fua e lua o tanga vai e Samoa, ia whapea fo i tanga vai e New Zealand.
Ia, ona tātou se e lea o le whengalotu o le atapena iai ia sunga i whawhengainga, ia mese vole te whono o le whionga ia pātele Father Michael Enderman, ia malona au waa o le mawhtanga so wātasi e whaiwhi au i au ki lari nei. Ia, ona se e mai fo i lea i te ute mamatafa ioi a le whono whautua i le te whono ia whapena fo i a te au nei o le whono ma le whailautusi o le whono. Ia a wale polkalambe o le aso. O le launga a ami au tū o le tātou aso. O le fionga le li whaipule. Ia Honourable Te Anau Tuiono. Mai le Green Party ma o ia fo i lea na whaali iai le mana o le lofa o le atua. Ma ia tai lona lima. E piki mai ai ma se i fafo le pili leo o tātou manuia ai nei. O le Citizeni New Zealand o tangata Samoa. O e na soifua mai le awhiu se lau luas fuma le wha, se ia pa ia le aso mua. O Januari a whiu se lau fast fuma le iwa. O le umi na o tausanga. Na pule wha kolone ai, ia le malo o peletania ia i tātou. E ala mai i le vainga New Zealand. So, the real colonizer was Great Britain through the administration of New Zealand. Ia, a le whainga ka koulenga whai e New Zealand. E makau kia. Whamai William Brown. Ala sa vea, e sa le au e pālo le whanga. Ia ka ko a makalo le case o Lisa Marie Schmidt ma le vaenga le nai le vai asafo. It will be interesting and exciting because, like I said, te liu tangata e te li whaalonga mua iai. Mamata upu sa whaalilo ma mea pena. E lea o le asa uma e lunga. O le asu wasu le leia e lunga. Ta ua. Tātou te talo o la ulu i tau le nai le atunu. O tangata nei tātou te talo ai. Tātou te talo mo le ami o tonu a leo leo. Tātou te talo mo le ami o tonu a whamasino. Tātou te talo foi mo le loto te tele o i lātou o le a mori mau. Ai maise i lātou o lo o tuua ia ma lo mo lia i nei mataupu. Ia totoa o lātou loto, ia loto te tele ma manatua mea sā tutupu. Ma ia sauloa mai i mea moni ma le wha maoni, le ai a seisi mea moni, nā o mea moni lava. Ia. La tātou baba ai fo iai, po lea le wha tulangana o lea iai, ia le wha tanga ino tu stalei tonu pe le ai. Po nisi fo i o tangata o le mamalu o le atunu lau tele e whaatanga ina le public gallery pe le ai. Pe whaia in closed doors po potu fo i o taloka o mwhai to ai le to i eisi si e to i whaalongalonga se mea. E ale nā. O le tātou por kalame lale nā i le aso lua. O le masino yuni, ia, i le asonga fua e pa uiai, malau li ai le mamalu o Samoa atoa. Iau tūlanga whalupe, a inga tama mainga, whapena fo i le usonga ia tu mua pule i tu au ma la tau a inga le taima le waa fonti, tama le manua tele ma tō o le whale ula. Sa ole masale o mua, ia, whapena fo i sua mawai whanua, fo mai tūlangi. Ia ai mai se fo i le la auna mo tasi ma le nofa a maupu, ma malu le whale ula, ma le whale nga furu. Ta mamati nā mātutua, le o whea tu nei a le malu, Nansen, ia po papa le malu Nansen, a maua lo malus. Su mai ma mwangu tia to whai ono, tātou pati patia le aso. Awa, o lo no winga. A whika atu iai.
Na ringa pe tolu se fulu mun tupu ia tau sanga ua matua ma ua fai ainga ia le fionga ia le malu. A o le fatu a tuto tasi ia lo tātou tino. Lona winga tolu se fulu ma le tasi tau sanga na matua. Alona winga, ia, e tele me manatua e le fionga ia papa le malu, Nansen. E mwhaiuna whaasoa iai. Ma ia manatua, malama lele iai. E nāwa i tau, ia mai se fu i le toa tele o tai tai. Sātu lai mai le nāwa i tau si o mai le teimi le nei. A moe, ia, ole a tātou whelo iai le nāso. Mai ala sau luanga le fionga i le li whaipule Honorable Te Anau Tuiono. Ia, tā walunga la ia lea. I le saunoanga whaala i au, saunoanga whaale malo, saunoanga whaafitai, ma le saunoanga whaamanuia, a le fionga i le ri konsula au le tātou malo Samoa, po lana fionga foi le tama ale malo afe mata palu salue whaapo le lua, ia po le fionga le swafa ia le malu. Ia, ona iei leo na ia tātou whaafi fianga. Ia whapena foi si whaamalo stino vai, e peo no foi atu, o lea maso tā ua. Ua whaafitai ai le tō wha e le fionga le konsula malona au waa. Ia ma apa mai ai le fono fautua Samoa. E fe soso ni antu e wha lawi loa, ia ma wha ngā solo fo i le polokalame, ma wha fo i le polokalame o le aso. Ia, ele ngata lai le nā. O nai whaafifianga. Ia ona pō ai fo ila i leo le pō. Ona o le talutalunga lava o whaaftai i le fionga le konsula. Ona o le tō whale nei. E ui lava i le ngasi o malo i lo tātou atunu pele i Samoa. Ai leise mea o le a tātou ngasi atua i mamama i atua i male whai ei mas tātou fia ma se tātou wheilo inga e momoli ai le vi inga ma le whaaftai le tua. Ina ua aulia le ono sfur ma le tolu tau sanga. O le tūtou tasi o le tātou atunu ma lo tātou sao le tonga. Whaaftai ai lau fionga i le konsula, lau au waa, ona o le tō wha momoli ma le tō wha uae. Kali asa mo i malakou, ki finga malakou, mulu ngā bevela iei. Let's celebrate. Yeah. Let's celebrate. Ia se sila fuila ia Samoa. E tu salava pe o amela tupu ale lo whalongo atu o aftalai ia le tō whaianga fili Shem Leo o le te whono ia me se fo i o le whaululunga o le ofisa o le tumaitai pāremia. O le a whai ale tātou fia. E whai ale fia o le tūtō tasi o Samoa. Ai o le a whai ala na e luma maota o le whale o le malo i matangi ala lua. I le ele fau le sa masani a fau iona tātou sa vali ei tele o inisias. Ia ai ua le lava atu ai le wha moe o le whailunga ina. O le se lautau sanga o lo onu upele ma le aula kapi pele i lau fatu ma lau loto. O le tātou au i mota. Sa vali o tau e whai masui. Masalo o lea lu atu i e fu. I eili a le tele o malanga i e malanga atu. E whailonga i le tātou nuu. Ia, ma le tele o tamata alo, ia, sa tautua i le tātou nuu. E ala atu le tātou au lakapi, siampini, champions. And I was so proud to be part of that history. And being there with the older boys, i rima whaiunanga, o le sunga i ri whaiwhe au, ia susunga, o le uso ia fineaso ai masu, o le sunga ia keli,
o le sunga ia to le taufusi. O le matua to o tele o tangata mātu tua o le au. Sai ai, i le lava i tau. Ia, ai titi ama talavou ai, ia le atau sa vei, le ei matautia le au tele a mota. Whaftai Samoa le whaafonga, ma le tāpua inga le aso, meisi ta mamtina matua o tofu i leo whainga luenga tofi, Samoa i ona tūlanga maupue e i tawhai fio le larolangi, i anga le lei le tua. I malo longa le ne fiafi a whai olo, o i lunga peo le ala tele, ia ono sai malawa papale, tau tai le tua, tau nu uma lava, i tātou i lalo le wati, ia manuia fo i malo longa, ia meise fo i ia o tali ngā sua, ia mausi ngā taulanga nei fiafi, nei ta mamtina mātua, lo fitele mo o tau uma lava, mo lo tau malosi, lava pale fo i ti ngā o le tino ma ngase i whalefu ma purusi o tō whanga ua maua i le nei vai tau, ia nga le ngata le tau malulu, ia ua whapena fo i le tūlanga o le tūlanga o le fulu, pepesi tele o le temi, ia, anga le atu fo i la tau wala ngālu rua i le sifi pō i le nei e fiafi. Le atu o sa vele nei wha mangalo sa leo le wauna whenua i tae au i le tātou pola kalame a wā o leo wanga ngaifo Faiva i le so tae au palulu tātou ava. Le lofi o Samoa i le tānoa ava i le aso a tae au. Toi whai watu le pese lea. Samoa matalasi, angi maia se matangi. Le sā leo tuana i ma le sā lani alo. Samoa le nuu o te nofo ai pe wha pe whea na ngalo atu o i lewa ai Samoa o le penina o te fia i ai o solela susulu mai ma o manatua ai la u Samoa le nuu o te nofo ai pe wha pe whea na ngalo atu o i lewa ai Samoa o le penina o te fia i ai